Komorinde oyogosoma amariko, atosomere amariko agoteba ng'a abanto abang'aini nigo bakoba ase enyomba y'ebirero, barabwo mbari koba ase enyomba y'emegoko. Bono nkomorinde oyogosoma amariko asome korwa ase egetabu kia Omorandi isano ibere, ebibungo bine. Ecclesiastes 7 verse 4, Chinkoro chi'abanto abang'aini ng'ai chikobera? Chinkoro chi'abanto abang'aini nigo chikoba ase enyomba y'ebirero, korende chinkoro chi'abariri Nigo chire ase enyomba y'okwegokia. Naki gekogera rero tore aa, erinde tobe kirori ng'a Misaeli otimokire, naende toremie efamiri, toyetebie ng'a Misaeli otimokire ase engaki yaye, nainwe buna efamiri, engaki yaino nero ase erieta ria Yeso. Naki gekogera ekero togosoma Isaya, Isaya agoteba ng'a remia abanto bane, ee, remia abanto bane, nabo Nyasae oito atebire. Haleluya! Naki gekoera rero twacha, totebie abang'ina ba Mishaeli ng'a nonye Mishaeli orarire, obogima mboro boetanetie embeera. Totebie eamate ya Mishaeli ng'a ekero buna aya abeire, chi A isato chikoba. A, number one, accept, ancherana ng'a Mishaeli otimokire ase engaki yaye. Namba ibere, adjust, bono chaka korengereria komenya obogima ekero Mishaeli ataiyo, abana bamenye obogima ekero tata omwabo ataiyo. Chingaki nchire naika nare koigwa bagoteba ng'a soa eyo sauti sasa. Bono nabarabwo banche ng'a tata omwabo otimokire orure oo, bono igo bare inse y'oborendi bwa mama omwabo amo na Nyasae oyore ise chintakana. Haleluya! Namba isato, advance. Bono efamiri tebase korara ng'a Mishaeli okarigiri taiyo, ng'a bono intwe noo tore abwo igo yaya. Bono nairwe chaka, genderera aria ase konya aikeirie. Igo naki gekogera twacha totebe ng'a aya abeire, lakini obogima mboro. Bono ng'ai efamiri ekorigereria Psalms 121 verse 1. Saburi mia moja ishirini na moja, ekebungo ekemo gotirimboka, Daudi agoteba ng'a nabwate ere ase akorigereria ekero amang'ana buna aya abeire. Ng'ai bono moire emaiki ende? Ninyimokererie amaiso ane gochia ase ebitunwa, ogokonywa kwane ng'ai korarwe? Ogokonywa kwane nigo korarwe ase Omonene. Ere oyogoko Ere oyotongete. Ere tagotiga okogoro kwao gotararigwe. Gwatumire, gwatumire, gwatumire mpaka riria ntaigosoma Ninyimokererie amaiso aane gochia ase ebitunwa. Ninyimokererie amaiso aane gochia ase ebitunwa. Ogokonywa kwane ng'ai Ogokonywa korarwe. kwane ng'ai korarwe. Ogokonywa kwane nigo Ogokonywa korarwe ase kwane nigo Omonene. korarwe ase Omonene, Oyotongete oyotongete igoro na ense. Ere tagotiga okogoro Ere kwao gotererigwe. tagotiga okogoro kwane gotererigwe. Oyokorendete tagosundoka. Oyokorendete tagosundoka. Ee, Inki bono ere Daudi okorendete atagete Abaisraeli. tomanye? Inki riga buna efamiri, ekero barabe bakorigereria igoro, Omonene oyo otari gosundoka nabogorie emechando yabo. Bono nki twarenge totebe? Nyasae atokonye tomanye ng'a twensi nkorara tore buna Mishaeli araririe, lakini toimokererie amaiso aito igoro, torigererie Nyasae oito, oyore ogokonyu gwaito, ng'a oyotorendete tagosunduka, nonya nokogoro tagotiga gotererigwe. Bono nki narenge ntebe? Naye gokorua ebeke ang'e, manya ng'a amakweri naro, manya ng'a nkorara ore ase chingaki chiao. Manya ng'a Nyasae nakoganetie, ekiagera Bibilia egoteba ng'a ekero Yeso akorigereria goetera Yohana, iga agoteba ng'a chiongo ibere, ebibugo ikomi na bibere. Okay, soma. Naende nkarora, naende nkarora abakuure abanene na abake. Naende nkarora abakuure abanene na abake. Bateneine ase ekerogo ki'obonene. Bateneine ase ekerogo. Ne chibuku chikaigorwa. Chibuku chikaigorwa. Na ebuku ende ekaigorwa. Na ebuku ende ekaigorwa. Eyio nere ebuku y'obogima. Eyio nere ebuku y'obogima. Chibuku chikoigorwa nchirichi, eyane na eyao. Inche inki kiakerikire ororo? Ogokora kwane nokwao. Bono Yohana iga akorora chibuku chikoigorwa, naende akarora ebuku ekoigorwa. Ebuku ekoigorwa nereri? Ney'obogima bwa kare na kare. Erio nki gekaba? Bakagambigwa, Inche ore gati gose ngosoma ore? Abakure bakagambigwa ase amang'ana arikire ime ase ebuku eyio. Bono baria bakure buna Mishali akure iga, bakagambigwa ase amang'ana arikire ase ebuku eyio. Koreng'ana buna ogokora kwabo Koreng'ana kwarenge. buna ogokora kwabo kwarenge. Enyancha ekarusia abakure abarenge ime Enyancha yaye. ekarusia abakure barenge ime y'enyancha. Amakweri nase abakure Bono bakarusigwa. amakweri naro ase aba nase abakure bonsi bakarusigwa. Abakure abarenge ime ya ime igo aroro. Baria bakwete bare ime aroro. Barabwo bakagambigwa koreng'ana buna ogokora kwabo Barabwo kwarenge. bakagambigwa buna koreng'ana ogokora kwabo kwarenge. Yaani onye omonto orenge omorogi akagambigwa koreng'ana buna ogokora kwaye kwarenge ase ensemo y'oborogi. Onye neyoboibi boigo, gento kende gionsi keria omonto amenyerete, nonya nabagotinda, akagambigwa goetera ase ogotinda, ekiagera ense chinde iga anywete amarwa, amarwa akamoita. Bono onye amarwa amoitete, akagambigwa ase esababu eyio. Igo kera omonto nabwate esababu erache kogera agambigwe. Eriki gekaba. Amakweri agatugutwa amo na aase abakure ase Makweri enyancha y'omorero. agatugutwa amo nase abakure ase enyancha y'omorero. Enyancha eye y'omorero nero amakweri a kabere. Bono enyancha y'omorero nero amakweri a kabere. Bono Nyasae oito tiga atokonye gatokorwa, tomanye ng'a ebitabu gose chibuku ibere chire igoro. Ebuku eyemo nereri eyegotangasa ogokora kwao, ebuku ende nereri Neyabaria bakworifaire, aba ekero bagoika igoro ninki baratebigwe? Revelation chapter 7 verse 13 and 14. Erio. Erio oyomo bw'abagaaka baria akaonchoka akamboria. Oyomo bw'abagaaka baria akaonchoka akamboria. Abanto aba. Abanto aba. Babekeirwe chianga Babekeirwe chianga chindabu. Barabwo mbarabi. Barabwo mbarabi. Naende Naende ing'ai barure? Nkamotebia. Nkamotebia. Omonene one. Omonene one. Aya nomanyete aya. Aya nomanyete aya. Ere agantebia. Ere agantebia. Aba nabwo bakure ase emechando emenene, barure ase. Okay, soma bono. Ere agantebia. Agantebia. Aba nabwo barure ase emechando emenene. Aba nabwo barure ase emechando emenene. Basibire chianga chiabo. Basibire chianga chiabo. Bachikorire chindabu ase Bachikorire chindabu ase amanyinga. Y'emanwa y'eng'ondi. Y'emanwa y'eng'ondi. Igo oigwete ng'a gosoa igoro tari eyemo omenta eyemo. Igoro abagosoa nabanyanguru, aba barure ase emechando ao ao, tari abagoika ekanisa, kwaigwa ogoteba ng'a inche ekanisa eye yang'isanire gochakera rero, inche ekanisa eye natigeire ogeturengi, ekanisa eye natigeire onturi, aba barabwo mbana gotigera onde kanisa, aba barabwo mbabo Bartimayo, bagoteba ng'a na monto ganyare boki, goika ng'ake eriogi, erinde Yeso ang'e okorora. Lakini mbori iga iga. Nabo omonto agatebia ng'a inche omanyete ekanisa nagachiire, naende narenge omorwani omokong'u, lakini korwa mong'ina gete angecheti, naende angambete ng'a igo natigete ekanisa. Agatigera omong'ina gete ekanisa. Bibilia egoteba ng'a onde bwensi otigeire omong'ina gose omogaka gete ekanisa, takorora mang'ana maya akomochera, 17 verse 5 and 6 Jeremiah. Yeremia ikomi na isano na ibere, ebungo bitano na bitano na kemo, ase abanto baria bati bakagete ng'a igoro bagochia gosoa rahisi igo, batari go kegeri getari goiteka. Aya naro Omonene agoteeba. Yakwane. Oragererigwe omonto oyosemereti Mwanyabaanto. Oragererigwe omonto oyosemereti Mwanyabaanto. Na kwegena chinguru chia Na kwegena Mwanyabaanto. chinguru chia Mwanyabaanto. Oyio okoonchoka ase enkoro yaye. Oyio okoonchoka ase enkoro yaye. Ontiga inche Omonene. Ontiga inche Omonene. Omonto oyio nigo anga buna egetutu ki'erooro kiomire. Oyo anga buna egetutu ki'erooro kiomire. Takorora amang'ana ande onsi amaya akomochera. Yaani rimo buna gwatiga ekanisa, buna gwaikaka, torikomanya buna emechando egocha. Igo okaya atebigwe ng'a bono moromi, mbono asoire bwoye. Amakweri acha, oborwaire bwacha, esegi yaronga korwa moino, ebitina biaronga korwa aa. Kwaigwa omonto okoboria ng'a lakini indiri yaani omanyete gesenti gia ekanisa inchandegete, ee nkorachandeke ore, naende mpaka ekero ogocha koinyora ng'a ing'ai kwagwerete. Nario erio ogotiga gochandeka. Naki bono amariko agoteba, Ekero Yeso na Mariamu bagoicha Epasaka, bakabwatia enchera, bagakaga Yeso maega are. Kabakona kogenda gochia aria bagaika ka. Bagochia goika ka, aria bakoborana, Lakini omwana oria bori natobwati? Omwana oria nare aa? Yaya, mwana tacheti aa, bono tomorigie amairi. Bagasoa komorigia amairi. Togende ango obosani. Intwe rero tokona kogenda gogoaka esimi kwabo na bwakire abwo. Naki mwaboka? Gote egento ekemo nare koboria, Yeso nachete abwo? Yaya tacheti. Aye bono ngosoera gaki, nki bono kiandiete nkamoira ekanisa, na aande goakera oyonde. Yaani ase rituko erimo nonya siringi mia tano chiaera, bakaira amatuko atato korigia Yeso, batana komonyora. Ase bachete koinyorera ng'a hapana, akamonto akogora ng'a riiri twachiete Epasaka, intoiraneti na karakwo, bono togende mocha kwa mocha mpaka ekanisa. Bagochia goika ekanisa, netie Omonene. Igo inde nebibe. Mbwate okoboko ndae. Erio nyare korora. Natayayire kegima. Nkoirana nde Natebanire ebibe. Nkoirana nde, nkoirana gocha nka ntata yaye, ase obwanchani bwao. Ong'iranika. Bono Nyasae tiga atokonye tomanye ng'a abanyanguru nabwo barairwe omwando bw'ense, nabwo barasoe igoro, tari aba bakona-kwebeteta. Bibilia yateba ng'a aba nababuire emechando y'ense, baetire ase emechando emenge, babwate okoremereria. Abang'ina baria babeire ase abagaaka bakonywa, lakini agoteba ng'a naminyoki bokie, Buna mambia ere rituko ri'Esabato, ere iga are ekanisa nyomba mwa Tata ng'aka. Haleluya! Erinde iga tokona gotera, Nonya ngochandeka ense eye, ningaramere Yeso. Mechando neba emenge. Nindemereria Yaani iga tokona gotera, onyora ng'a emechando ere ense eye nero, lakini ase akoremereria nase Yeso. Haleluya! Abegete ng'a rigwe rigwaro, akorakwane egesongo bo bosa igo nonya tachieti kerasi kionde, agoteba ng'a no matter what happens, life still is beautiful. Haleluya! Agateba ng'a naminyoki bokie embeera yane eye moina. Tari omokungu oyateba ng'a minyokigwe boire boire, inche ndoche ng'a bono nkong'anya nde. Tori kong'anya. Aande gakonya gogotebia ng'a omaete inche buna nkorigereretie iga, tori gokorera aa. Motebi ng'a omonto otari gokorera aa naye buna nkorigereretie. Ekiagera inche buna ndigereretie iga embeera yane noyo ekorete ki? Aye omanyete nabo oragaruke ogore oboremo moro, erinde otindekwe oo, lakini inche embeera yane ng'ai ere? Bono nki okona komworokeria amariga? Omworokie amariga bakariririe eri, naende mbaganchete amariga aya. Gokwamoorokiri, agwancha ng'a hapo sasa, aa noo ngokuna iga. Orue otiunie egita, omanyete ekero omonto agotiunia iga akore tititiriririririri, igo taraansa kobugia ekiagera nkwamworokia amariga. Oroche onye ogotiunia kwamworokia amariga, ekero agocha gochaka kobugia egita eye, ng'aki oroche orache okore? Aye motebi ng'a egiita ero tiunia, naende nonya nogochaka tiga ebuge ti-ti-ti-ti-ri-ri-ri-ri, lakini inche noo nkorete ki? Kiobona kong'anyera. Omanyete nonya na abasacha mbare bakong'anya buna abakungu. Bono nkumi ng'aki are gotongwa omokungu ngocha komenya arenge, onye bono ore omosacha ong'anyete omenyete keroka. Nkanga abasacha baria bakona kong'anya 27 verse 8 Proverbs. Bono achakire mukhtasari. Ee. 27 verse 8 Proverbs, Karanserete ebisonsogoro, ng'a mokungu o tindochi muna tindochi ase arochi. Aye onye torochi ase arochi goteneine magega, rongo korwa bosio, morigererie orore ase akorete ki? Ngaete naende erio gatebete ng'a inche pi, namakweri oka arakore ng'aki? Aa naende ndi gwachaka korora ase otarochi ng'a torochi ase arochi gochia. Oria okong'aina, oria okong'aina ere oria gwansire korora ase arochi gochia, nomanyete ng'a kegutu tagoikaransa? Akaransa buna abang'ina aba bakaransete aa, ririri eri. Bagaka aba tiga moinyore ng'a ekegutu na eki'engencho. Oise koba ng'a amatanga aya abeire buna aya Misraeli iga abanto bagoikaransa kegutu bataiyo, iga erabe rahisi oroche asore. Erieta rigiya igo ribuete chifeta na gento ki? Gosoma kware. Omonto ogotama korwa bwoye nigo Abasacha baria bakona kong'anya na abakungu, omonto ogotama korwa bwoye. Nigo anga buna enyoni ekong'anya korwa ase egesu kiaye. Bono abasacha ndimwe aba chinyoni. Yaani enyoni ng'aki bono orang'anye koruka? Ng'a omaete narosa, omaete narora ng'a tindochi buna bakong'ira. Barenga! Ng'a omaete abana bachaka konyuganyuga nkarora na ng'ina osoire oo ase ki? Ng'aete aye tenena oo, aande morainyore aiga, emiaka y'obogambi 25. Korwa riria gwatera omwanchani esitera tiga ngotere buna rero. Korwa rituko riria mpaka emiaka 25 yakora ki? Riria nario ore omogambi, riari nokwana kende. Igo bono omong'ina ang'e eng'ombe getene, aye eng'ombe eria o yaigwera yaonchoka, egochaka 26 nobogoria omote. 26 mpaka 40 bono na omong'ina. Nobogoria omote, yate ng'a omote oro inka, mochando toiyo, lakini bono naende orende. Bono omonto aragotebie ng'a orende, noragende gochia one omote? Ee, bono naye chingaki ore obogambi, bwata obogambi obo buya. Inki bono oragwete abereri? Naende igwa, Nyasae tari koa monto onde bwensi bong'aini, monto tari gotwara bong'aini bosa igo Nyasae atamoeti. Igo nabo ogokaga ng'a nomong'aini ore, kumbe tori mong'aini. Igwa, 2 verse 26 Ecclesiastes. 2 verse 26 Ecclesiastes. Nyasae nigo akoa omonto oyio okomogokia obong'aini. Igwa, Nyasae iga akoa omonto oyo okomogokia obong'aini, igo tari onde bwensi. Igo nabo ogokaga ng'a nakoete obong'aini kumbe toramogokia. Erigi kiaba. Naende omoa okomanya kw'omogoko. Naende omoa okomanya kw'omogoko. Igo ng'a onye toragokie Nyasae, tagokoa bong'aini nokuma, aye nkoraitore nase otigareti na aatambe. Igo nki narenge goteba? Naye gokoba moyo, rangeria chisemi korwa ase Nyasae. Mukhtasari number two, Abang'ina mbare baria bagokora ebiasara bi'ebituma. Ebiasara bi'ebituma, ching'ende, obori. Agachete boire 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 boire. Abanyakenyoro bakamotebia notagosokia ebituma otooneri, yaya, erigo ring'anyete, na ime y'edini noyo are. Oragosokia ebituma gaki otooneri, yaya, rigo ring'anyete rirasoka, na ime y'edini noyo are. Naende gatogotera, Nyasae oito negetare. Korende ndiabe egetare kiao, ekiagera ebitongu biaye totaeti kobaoneria, nkware kobakonya, lakini totaeti kobaoneria 25 verse 26 Proverbs. Naende abanto mbare banchete ekero amatanga gose na omwana okogenda esukuru ng'ina na ise bakwenyara, kwanyora nabo bakorwa chinyinge. Aa ase aba batari kwenyara kiaba ng'a ng'ina bosa, nkarakorete ng'aki? Anyorete abamotindeki, atindegetwe. Ng'ai bono sobo yarenge? Egasi bono bana gotumia esiroga niye ng'a koba kogosa nkori gokora ng'aki? Ng'a mokono motubu aurambiki, naende ogosoa ase edini, masase ase egetunwa, are enyancha akobara ebirubo. Yaani ase engencho oria arenge omotaka okaira hamsini, ase engencho moino arenge buya chilifu ikomi, ng'a yaani egere naye obe egonde y'abanto baria ba bambete koba buna mba mbaba buya. Aye igo bweng'ainete, onye gotagete Nyasae agosesenie, osoyie okoboko baka goika engote ase obotaka bokorete ki? 22 verse 16 Proverbs. 22 verse 16 Proverbs. Ere oyo, ere oyogokorera abataka bobe. Oyogokorera abataka bobe. Ase ogwetenenkia ere omonyene. Ase ogwetenenkia ere omonyene. Gose okorua ebiegwa ase abanda. Gose okorua ebiegwa ase abanda. Goika aremerwe. Igo ebeterereti, nkorarue ore, togoika buna ototebe ng'a gaki oyo ere. Oyo gaki ere nomuya orenge. Twose kobwatia ekeene, ere ase omochando ore koba gaki nkorua arenge. Bono gaki onye ntwabwate, oyo ere noo tware korua. Igo nkorua bare. Mbaikorua, igo barengereirie ng'a kanga nabo bakoruera. Bono naye gokorua, takorua ng'a oria nakabwate, ng'a oyo tabwati, aye karue buna Omonene akorire ng'aki? Okay, bagambi more aa. Abagambi mbanchete gotumia abanto bande. Baba chingasi bakorinera gochia irongo, yaani abagambi na abanto abanda. Agotumia omonto onde omorika bwoye, ekero amorikire amatuko aera, okora ebituruturu, omoseria, gose omorino omosahara, amatuko abucha, omonto oria orikire otumia obongo ogenda bwoye. Orwo otigara ne chibesa chiria chi'omotaka oria ochete korigia korwa bwoye, aye ekero orakwe, igo oratindekwe buna ebunda. Naende tokoigwa banto bakona, Obe! Momura ominto! Obe! Mosubati ominto! Inki esababu igo kware gotumia chibesa chi'abanto bande gwetenenkia? Jeremiah 22 verse 13 to 19. Igo gokoba omogambi, gokoba nobwate, ancha naye gokorera abanto bande buya. Naende igwa, gokoba omogambi onye gotagete osesenigwe. Ancha gotegerera ensemo y'omosoi na omosoerwa, takoria chinsemo chionsi, egoika chinsa chi'okogamba ng'a rero otokogenda ase omogambi, gwagetoma gochia ase abatureti, ekiagera nomanyete kwarire. Aye onye nkwamanya eki Isaya agoteba, onye nkwamanya eki Isaya agoteba 40 verse 23, inkware korimara kabere, okware korimara rimo, igo gokoba omogambi, erio abanto bache kobokia amagombo. Goika okorere baria origete buya. Omonto orangerie abanto ng'a ntagete mbarike, totebe gose ne ekaunti, bakore ekaunti moshahara otaiyo. Emiaka etano yaera bataakaniri, erinde barera gochika, abande ne chintakana, abande nababoraka. Bibilia ekobori ng'a oyotongete amaiso tari korora buna bachandirwe, oyotongete amato ekero bakorera tari koigwa. Igo gokorika abanto, teema orore ng'a korwa asore banyorire kende, naye otige rigasi ase erieta ria Yeso. Abanto baria Nyasae aseseniri batachiregete, akoa omonto onde ekonda, orua omobaria endururu, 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 mpaka rituko riaera, naende takumeti. Orue omanye goika onye nebituma abang'ina gokomotebia ng'a nebituma ndache nkoe, kwarora amachoni aria e chingoko chigotocha, gwasang'ani nebiya bika kwamotebia ng'a uu baba, ense ya oroche biagaika mia mbiri, ira iga ayarugere abana, inki bono gotenda nesese? Aye, tiga bona gokia, naende enda ngotigere koba esese, ende ebe ekebusi ase erieta ria Yeso. Igwa, First Samuel. First Samuel chapter 2 verse 5, Banto baria babwate kare, bono nki kegochia koba? Bakungu bande nao bare ekero akorora omokungu omogomba, ona gotera, Mokungu otagweti omwene otaito inche naitiri, riririririri. Igo nekero amororire ogotirimboka, he, obe, obe, aye egabuga eng'ainete. Ekero Penina agochanda Ana, Nyasae agakora egekone, Ana akanyora Samweli. Ekero aye okorasome ebuku yao, abana ba Ana ngwatorwa bare ase ebuku? Aba bao okonagweantagareria ng'a bono totageti korora omogomba, ing'o ogotebi ng'a abagomba Nyasae tabamanyeti? Kai! Soma. Abanto ababwate endagera eisaine kare. Aye, soma ekegusii buya. Ababwate bono iga. Soma ango buna kerikire. Eh, soma bono. Abanto ababwate endagera eisaine kare. Abanto riria kare babwate endagera eisaine. Bono berure gokora emeremo. Bono ebeterereti nabarabwo bagende ekonda. Erinde banyore endagera. Abanye konyora egiakoria. Na abwo barenge nenchara. Bono baria barenge bamanyire ng'a egaki oyo ere, ee, abanto nabachandeku ekenyoro eke, koyo ere nomochandeku mono. Bono nki egochia koba? Baigotire bono. Bono baigotire, bono gaenenete buna ende ere etukia ime, bono taigweti buna ogokwana. Erio. Omokungu orenge omogomba. Bono oria orenge omogomba. Oiboire abana batano babere. Batano na babere. Ee. Korende oria konya obwate abarenge abange. Ngosoma ore gose riaso ore? Korende oria. Oyatebe ng'a, Korende oria konya obwate abange. Oyo konya obwate abange. Otigaire ore bosa. Otigaire ore bosa. Gochia inse sigisi. Omonene nigo agoita, naende oiranie obogima. Ee, iga agoita, naende oiranie obogima. Ere nigo agotoma abanto gochia ase abakure. Ere iga agotoma abanto gochia ase abakure. Naende obabokie. Iga agokora omonto oba omotaka. Omonene iga ago, ekero omonto erorire mono, Nyasae akomokora obe omotaka. Gose omonda. Gose omonda. Ere nigo agokeyia omonto gose omoimokereria igoro. Yaani Nyasae okorora ng'a oyo gaki ase ere orire aisanire, bono gaki tiga tiga aratimoka, na oyonde oteba ng'a ase achandekire aisanire, bono nere tiga amoimokererie igoro. Eri ki kiaba? Nigo akoimokia omotaka korwa ase obotaka obwere. Igo abanto baria moisanegete ng'a moina anse oba botaka, bono bono mambo yatabadirika, ekiagera igoro nkona korire eriere. Na omoremerwa korwa ase ribu. Ee bono. Obabeka Baikaransa. baikaransa amo nabwo bare nokobua. Igo bono naye gokomenya nomonto otari kwenyara buya, ancha obogima bwao bokune oyio otari kwenyara buya. Moe naende otari kobeka getureri monwe, ng'a omanyete moe na igo onye tari inche, anga bomoyo mbokoreti ki? Mboiyo. Omaete buna okona gweantagari igwe eki gegochi koba. Morandi isano eme ekebungo ekemo na bibere. Oyonya bw'entagari ogokonya, naende obeke egetureri monwe, dururu, dudururu, dudururu, onye tari inche. Bana aba mbare gosoma, onye tari inche, oyo tare gokora gose ngento ki, soma. Mang'ana nare Nyasae aete omonto lakini akamorina egento gete. Isano eme ekebungo ekemo omorandia. Egoteba ng'a mbore obobe narorire aiga nse y'erioba. Bono Sulemani mbore obobe arorire ense y'erioba. Boritoerete mwanyabanto. Obobe obo igo boritoerete mwanyabanto. Obobe obo nabwo obo. Bono mborobio obo. Nyasae oire omonto omotenenku ne chi ne Nyasae oire omonto obotenenku ne chinibo, Ee. na ogosikwa nomonto oyio taremeiri gento kende Yaani ase ebi iga bionsi. aire ebinto bionsi, onye namasikani nakorete ki? Nabwate. Onye nobotenenku, echinde kwanza tari komanya ng'a ndi chiachete. O, yaani kende gionsi iga abwate, eri ki kiaba? Korende Nyasae tamoeti okobua gw'okwegokia ase ebinto ebio. Bono nabo abibwate, akona kobireview sasa. Indiachaka kobirivia sasa, agachia kogenda nyagitari, agatebigwa ng'a ase yaikeire estori y'esukari bono ekore ng'aki? Ekero akanigwe esukari, naragore esukari bwaye gose takogora? Takogora. Omanyete abang'ina bairaneire buna bagokora. Omanyete omong'ina gakanigwe keria akanigwa, igo efamiri engima yakorire ki? Lakini abagaka barabwo, iga agoteba ng'a ng'ererie esukari eyio rende nonye tindi konyenywa, abakonywa mbakorete ng'aki? Bono Nyasae gagokoa, ekero akoeire, okori nomorembe. Tiga ndaraborie abanto aba monga banene, baria kare mware gochandekera ng'a kai ngochia omwana nainche, andoserie ebirogo ase obaseti nainche ngoikaransa ime narorekana buna esese y'omosongo, gese kwabiroserigwa, ngoikaransa oro? Igo ogoteba ng'a magoro nkoringa takoreti ki? Lakini kare kwakona gaki omonto nainche ang'e ekerogo eke, aye ngokaransa nintagenda korara borere. Lakini rero, igo otagete keimokererete arari? Igoro. Igo Nyasae ekero kwerorire iyagokorina omorembe. Abanto mbare baenenete, iroka abagaka barabwo, enamba enyinge ase narandirie amatanga, na bakorikerwa buya ng'a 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 omosiriki orenge bw'ekanisa gete, ng'a naende orwanire esegi engiya, okorire orogendo, ng'a naende ogachierwe egutwa, ekiagera rende orandeirie abande ng'a na nabaria bande konya akoranderia. Ekiagera, omogaka ogachiete ekanisa riiria, bono koyarenge riiria, abesaipa barabwo mbari konya koborera ejesta ya kanisa barore ng'a nambaire enga aria, barabwo barika ng'a orwanire esegi engiya. Mono mono abagaka aba Nyasae asesenirie, Aba batwarire, tibatageti ebiasara bi'ekanisa, naende noo tore tokona kobakumia ng'aki, gaki ng'ai kinyare batwara. Yaani toichanete, aba toichanerete ng'a batwarire, batabwati Yeso ime yabo. Omoteri naro ogotera ng'a, Imbosa, naende imbosa siro, obogima Yeso atakoreti ki? Igo buna Ayubu akobaroka 20 verse 5 to 7, Ayubu. Ayubu egotoka ang'e na Saburi, okorwa Ayubu ogende Saburi. Okay, soma bono. Omochengo bw'abakori amabe Noyo bw'en- noyo noyo bw'engaki enke. noyo bw'engaki enke. Okay, ande Na ekiagoseki. omogoko bw'aba Omogoko bw'abatamoirogeti Nyasae. Omogoko bw'abatamoirogeti Nyasae. Nomweng'e. Nomweng'e. Ere naisa koba nobonene. Bono naisa koba nobonene obo botochandete. Boigete igoro. Na boika igoro ang'e nerioba, atigarie akoramba aria iga akune erioba. Nomotwe oye oise oike ase amare. Omotwe oye noike amare igoro. Goika asire kare na kare. Iga egeterereti. Buna obo. Goika asire kare na kare. Ering'ana eri atumire iga abwo naye genda orisome. Soma korwa maate. Aye ring'ana ndiratumire abwo naye genda orisome. Ee, iga ekero rigotumwa esababu nekorete ki? Ee, to maswali tobori. Nigo arasire buna chindoto. Nigo arasire buna chindoto. Takonyorekana. Yaani tiga ndabori, bono iga ndachaka kobaboria ng'a botuko nki kwarota, onde naroinyorete? Iyo kwarota, insa chinde kwarora gokogwa gochia engoro ime, gwachia gotaboka kwanyora noraire, gwateba ng'a gaki Nyasae one nkonye, konya nakure. Iga ng'a mbore rende nkorota ng'a naure gochia engoro ime. Maambia bono omonto nakoborie kwarota, agoteba ng'a igo narota ebinto otaroto biare kobutuka butuka igo tindochi ase biaera gochia. Ng'a bono abanto aba torigerereti, toichanerete, ekiagera batamobwati Yeso, ng'a barabwo igo barasire buna chindoto. Bono naye gokoba moyo, manya ng'a Yeso nakoganetie. Tai mang'ana mbinto bia ngencho ki agoseseniri nabirabio, ebio iga agosesenia, erinde bigokonye okore emeremo yaye buya. Bang'ina b'omogaka, 68 verse 5, Psalms 68 verse 5. Bono nintanyonya kobasiria Psalms ng'a mbuku ki bang'ina batarika. Okay, Zaburi, soma Nyasae bono. oria omenyete ase aya achenu. Abang'ina b'omogaka, Nyasae oria omenyete ase aya achenu. Nere ise bwe chintakana. Nere ise bwe chintakana. Nomorendi bw'ababoraka. Nomorendi bw'ababoraka. Igo moigwete, buku yatebire, ng'a naende baboki geturengi, bache baronge moino, erinde babe abarendi. Igo yateba, Nyasae oria omenyete igoro ase ayare naki? Achenu. Naende rende onye konya mokoigwa ekanisa buna amatangaso akorwa ng'umbu ng'a rero oigwe buna epresident ya ng'umbu yakora, inki rende getaye bono chakire iga iga, naye chaka genda ekanisa, ekiagera Nyasaye nakoganetie. Naki bono Bibilia egoteba, 49 verse 11 Jeremiah. Basi bono abana baria b'omogaka batige abana abwo batabwati abaise. Inche nimbarende bagenderere koba moyo. Nimbarende bagenderere koba moyo. Na na ababoraka baino tiga bansemerie. Bono ababoraka barabwo basemerie orori Nyasae, erinde naende kegoika omanyete egento abagaka bagochia bangokia, especially aba abagaka aba abake karatiga abe abanene bono aba ba emiaka yachiire, bagaka mbare aba aba abake aba aba. Abagaka aba ekero momura omwabo asirire, konya kare moyo, mbari goteba ng'a ibe bendisaregete. Konya kare moyo, mbari goteba ng'a roche maate aari, nintagete nainche ase ngosimeka emete. Ekero momura omwabo akure, kwaigwa bakonya goteba ng'a karatiga, ase aya ntwabugete toyarosiriri momura ominto arenge oo, ribaga rigatobora, egatoka ting'io, riaria bono kwanyora ochire. Abasacha baria mogokora ebituruturu bire ekabira eyio, in 23 verse 10 and 11 Proverbs 23 verse 10 and 11, soma. Egoteba ng'a tobaisa gotumana orobebe orokoro. Bono bamura baba Mishaeli igwa, aria ase Mishaeli atiga ribebe, ribebe riria ribe ero mpaka Yeso airane. Haleluya! Yaani ritari konyegerigwa, eng'uko neria egekone gose ngekone gekabekire gose emotagara, aye bono onyotige igo ng'a eng'uko yarire. Naende gokogenda korongeyia, takogenda korongeyia aye bweka. Rangeria abamura, Mishaeli tatiga abamura, barangerie, batebie ng'a iga eng'uko yarire, ing'aki moroche ase aya? Beka akango riiga, tosimeke. Omosacha omobe noria okorongeria ribebe bweka, ng'a narora ng'a tiga narabeke iga, naende bono okobeka bobe ogochia gokunwa. Okay, soma. Tobaisa gotumana orobebe orokoro. Ee bono. Gose gotumana osoe. Ee. Osoe. Osoe ase emegondo ye chintakana. Araisa gotumana nki kerabe? Ekiagera omoboria obo nigo are ne chinguru. Nyasae igo are ne chinguru. Ere nachirwanerere. Igo akorwanerera chintakana echi. Akorwania aye, naye akorwania aye norengereria ng'a ninkore iga, richibu igoro tindochi, ninkore iga ning'ende ase abagambi, igo ngoika ororo, ingorere omogambi eginisi, ingorere omogambi e Omanyete igwa abagambi baria mokogorerwa chiginisi, 31 verse 4, soma. Bakogorerwa chiginisi baansa kona gootora noboronge bwe chintakana na ababoraka, orue omanye koirana gocha bwoye, soma. Aye Lemueli. Aye Lemueli, Ee, okonywa 31 verse edivai, 4 to to 7. okonywa edivai tikogwenereti abaruoti, Okonywa edivai tikogwenereti abaruoti, gose abagambi gose abagambi tibabaisa tibabaisa kogania konywa kogania ebinyugwa ebinyugwa bigotindia. bigotindia. Baranywe nki kerabe? Baise konywa, Baise konywa, nigo barebe amachiko, nigo barebe amachiko, na baonchorane oboronge bwa baonchorane bwa bonsi oboronge bwa bonsi abachandegete. abachandegete. Bono amaru mbarabwo baroseiri banywe, basoma gochia inse, batebie abanto bagwenerete konywa amaru. Oyogochia gosira. Bono baria bagochia gosira. Moe ekenyugu kegosira. Aye moe, bakungu baria mokwenga more omokutano iga iga, aye enga buna chinsa chiroo, naende burukanie ebinto biria bitaraika igaa biarure ng'umbu, erinde kanyure otige gokorusia chibe ase omouko. Eriki. Na edivai ase oyo oichanete. Na edivai eiche ase oyo oichanete. Omoyo oye. Ee. Tiga banywe, erinde bebe obotaka bwabo. Tiga banywe, erinde bebe obotaka bwabo. Na tibabaisa kona-koinyora emechando yabo. Naki ekero okoigwa omosacha onyure agogotebi ng'a omanyete aya aa nkonywa erinde ng'ite stress nke, igo nkonywa ndusie stress, omanyete mbwate stress sana, ng'a bono ekero anyure stress tekoreti ki? Ng'a bono ekero nanyure nkorara fofofo, aye rara nonye ntwenti twenti, ekiagera amakweri ao iga are gesieri na monwe. Onye nabwate chinsangano agosomera asare, bono nki narenge ntebe? Baria batigaire inse y'oborendi bwa Nyasae, batigaire nabanyakenyoro, abanyakanisa, na abagambi. Bagambi moraonye gotagete obonyansi mbwoka bwoo. Aye gamba boronge buna ekiina kiarenge. Aye tegerera tai mang'ana nkwaegwe riaki, tai mang'ana toeiri riaki, ko bono naende onye nkwamanya omochando riaki rikoreta bwoo, inkware gosaba iyaki. Igo kware goteba ng'a ase eng'encho ndikire omosara, inwe tiga togambe ekiina, ekiina gekore ng'aki? Kiegambe. Bono egento barabaye okong'a ekiina gekwegamba, lakini erio okorire ng'aki? Oirwe gento geke, bono kana koegwa, kana koegwa, lakini kabe okona gokiga, Ingokumia ore ng'a nogaa. Bono ninchaka gosoma, ngosoma igo boire roho, naende mang'ana takoera. Ring'ana erimo ndiri naki, Nyasaye natinyie kera ririga korwa ase amaiso abo, amakweri takoba oo nonya nokweumia. Monene abaseseni, mbuya mono ase ogontegerera. Tata Nyasae, mbuya mono ase engencho gwakwanire amo naintwe, magega twamenyire mamincha nokogania kwao ase engencho y'ogotamanya ng'a ninki kere ase amariko. Bono rero twasomire na twaboririe igoro goetera ase Omoika, ebe amo naintwe ekero tokorwa amang'ana aya tuyabeke ase ebikorwa. Mbuya mono ekiagera gwatoenekeiri ng'a igoro nabanyanguru bare asoe aroro. Bono twasabire otoe oboremereri bw'ekerengo kia igoro, na intwe tobe buna Bartimayo, erio Tata Nyasae gotore ase enyomba yao titoboa ase okona-korua ebitamero, korende toboe ase engencho torengereretie goika ase ekerogo ki'obonene. Bono eamate eye yatigaire ase obosio bwao, na kobwatekana buna twasomire amariko, twasabire otare amo nabarabwo, obarende, Oberiserere, obegendaneri, obasesenie ekero bagosoa na ekero bagosoka. Monene twaboririe oire ribaga ria Mishaeli, erinde Tata Nyasae, ekero abange bakorigereria enka eye, Monene oito ebe ey'omong'uso, abange bache asore batatebirie ring'ana. Bono ogwancha kwao tiagokoreka ase emeroberi ende etigarete, twasabire ase Yeso oyore Omotoori oito. Get the point, take a step forward. Tanga totigara. Okore ng'aki? Ekiagera egento kere iga ng'aki kere? Chibono ochie okiorobie ake kiororobe, kebe gati gati. Naye amatuko aya tware okwegena nonye nkonyerere, akambura aka nkaiyo ase erieta ria Yeso. Omanyete omonto naro ogochaka gotama korwa ng'aki ng'a igaa na ekerubo, embura nabo eratobwate tosinye koruma, etume igaa, aa ase ogochi gochi egoite koruga goika. Igo mbuya kwararemereri na abanto haleluya, gaki tiga mbabori, onye na engaki eria engaki eria yaetete omotienyi onane kanga mwachire. Omokoganya baka epoint ya omoerio ng'a natotwerwe, omoerio oye nkoirania are okoboko arari. Eh bono, bono bono chiarisi ominto, Nyasaye tiga akoremie, inse nabo ere iga, inse tebwekaini, binto mbigwekaini, binto mbikogwekana by the way, bamweti nabatebirie na mwasang'ananire ime ya chiarisi ng'a binto mbigwekaini. Ko omonto onde akonyuoma, oyonde ngoseria are, igo mbigwekaini. Madam, binto mbigwekaini, inse etebwekaini it is not not the same. Buna bono chiarisi akorera, abanto bande mbare epa, bagoteba ng'a onchore esani eywo. Igo moigwete mbigwekaini. Ense eye tebwekaini by the way and I want you to know ng'a tebwekaini. Buna bono ense eye nabo okorora ng'a Nyasaye nabo anyetongete bo, naki ntebwekaini, for an example, buna bono. Risasi eri okorora iga iga, intwe iga iga bono eto etore emeremo, asande abanto ebaraire, iga ense eye nebwekaine. Bono bono Charles, ekero kwanyuomete nabo kwamaete ng'a nabo mokoba na oyo miss, naende motebaneti ng'a ng'o oragende, but the reality she has gone, naende itaba bo. Na ekero gwaitabire, Nyasae agokonye akoe chinguru chiokoremereria amang'ana aya. Igo toise koboria abasacha bonsi ense eye ng'a mbarenge mokwereire, ebarabase koba chimi chimi chimi. Bono twagotigeire abwo, Nyasae agokonye orende abana abwo gwatigeirwe, erinde korwa agwo nakorae eki orakore. Morisia mbuya mono ase ogosaba. Ntagete goteba, engaki eyemo Yeso kare ase ense eye, Naende momaete Yeso mwensi, Yeso oyo Omwana o Nyasae, oyoruete igoro agacha ase engencho y'amang'ana ane, ring'ana ritang'ani agacha erinde atotoorie korwa ase ebibe. Ring'ana ria kabere atoroki embu ya Nyasae. Ring'ana ria gatato atoegeri ng'aki togwanchana. Ring'ana ria kane, ng'aki naende agotwaregania ase okogenda igoro. Iga abagaaka inwe kimoigwete Nyasae agwatorwa mpaka naikire abwo, torarusie gonsi aye remereria mpaka tokore, naende gokorwa ogore eya kabere. Bono gaki ng'a ogote ng'a rusia, norusie gaki? Yaya. Bono engaki eyemo Yeso atarakwa, amaene naende nakwete, mbarenge mwegenete ng'a Yeso nakwete? Tiga ngondore, mbarenge mwegenete ng'a nakwete? Ee bono. Agakwa, akagenda gochia, naende akaboka. Manya nkwosoma ng'a ekero akwete, akabekerwa rigena rinene rinene rinene, rigena rinene esto ristone, ristone, akabekerwa iga. Naende abasigari bakagata bakarenda oboina obwo ng'a tabasa koboka. Manya akabekerwa baka rigena ng'a taboka, naende akabekerwa abasigari barende, lakini ebuku egoteba ng'a omosacha oyio akaboka akabua amakweri, agatesti amakweri, akayabua, akagenda igoro, naende amariko agoteba ng'a ngocha are eria kabere, kwoyia abwo bonsi abamwegenire, na abamwanchire, na abwo bamosemeretie. Bono ntagete gosoma egetabu ekemo iga, ere negetabu eke mwanchete naende mosigete, kere kia botambe. Egetabu kia Yohana ikomi na inye, orocherere rwaye rwe ritang'ani, ng'o oria oro? Mbuya mono, omoika oyo tigobatarere, omoika tigobabwate, buna bono tore ekerubo, igaa bono tigobatarere. Mwensi naende mobwatete, bwaka chimotwe. Chaka ango. Igo oyomo osarendire, na oyomo ogosarenda tari tari bange. Aachaka ng'a timoichana ime ya gento ki? Ye chinkoro chiaino. Aha. Momwegene Nyasae na inche monyegene. Ase enyomba ya tata nere nobomenyo oboke. Tiga ndore gose moyo more. Nere nobomenyo bore ng'aki? Aha! Onye taibo, kanga nabatebia, nkogenda ande kobaroseria ase, kondagende kobaroseria ase, ning'iche naende. Nimbarosie ase 'nde, aye erinde ase 'nde inche, na inwe namobeo. Mbuya mono. Igo nakorire okorandia, embwatire iga omorisia, nyang'au, bwata iga abanto mbarore ng'a ebuku eyio taigotogendia egeke. Mobasa kwegena ng'a nagachire ebuku amang'ana na omotware. Ateba iga. Timoichana ase chinkoro chi'abarabi chiaino, and this is not singular, it is plural. Nigo agokwanera abanto abange. Inki gekogera akobatebia ng'a timoichana? Ekero ogosoma Yohana ikomi na isato na ikomi na ibere engima, Yeso na natebete igoro y'ogokwa kwaye. Lakini atarakwa nigo agoakera aborokigwa baye okwaeri. Amariko agoteba ng'a nigo abanchete mono goika ang'e nogokwa. Akabasabera, akabatebia, Abanto baane, mwanchane, abanto baane, mobe abamo, buna inche na Tata tore egento kere ng'aki? Ekemo. Bono kagokwana ng'a nkogenda are, Naende ekero eba Epasaka yaika, akobatebia ng'a I know, ninkwe, naende ning'ende ase naruete. Ekero agokwana amang'ana aya, agatwara omoondoko ase abanto. Aborokigwa bakaba nobwoba, bagachaka koborania, Konye naye tore naye, konye naye okorageria abanto, konye naye okogwenia abanto, konye naye ogokora ebikone, bono gokogenda, ng'aki togocha koba bono? Nigo omoriki onde agoteba ng'a fear negento gekoba ime ase ebirengererio na ase chinkoro chi'abanto. Agoteba ng'a monto taiyo otabwati obwoba ase ense eye. Marogoba ekero bwairire ng'aki mogokora? Ngosieka more? Motoboe nki mogosigera? Abasacha amaari motwe rogoro nki obegete oo? Ebeti, ritimo, enungu, omoibi aracha noike konyebogoria. Eke nki gegotangasa ng'a obwoba mbokorete ng'aki? Omonto nare seito okanyure chibwa egento eke gwatangasa. Kanyure, ochaka nchera obogorie omote omonene, teba ng'a nyora omonto nchera, nyora omonto nchera, namoitire, iga akonya gotangasa ng'a inche ng'oboete. Agateba ng'a ekero Yeso agokwana amang'ana aya, aborokigwa bagasogwa nobwoba, ng'aki togocha koba rende? Ing'o orache gotoremia? Ing'o orache gokwana amang'ana amanene y'ogotooreka gwa kare na kare? Akarua akabatebia, Timoichana ase chinkoro chiaino. Mwegene Tata, na inche mokore ng'aki? Monyegene. Omanye kobatebia iga, Ase enyomba ya Tata nere nobomenyo bore ng'aki? Obonge. Tiga ndarakoborie omosacha aki, igwa nkoborie, enyomba eye kwagacha ekaira chimilioni, enyomba eye, oagachete mpaka okabeka chitairi, chirumu renge ebwate? Abageni baracha iga buna tong'ana iga, ntoisane oo? Abande ng'ai torarare? Isiko. Igo eyio oroseti neisaine. Eyio okogosa abanto ng'a i- u rigereria ng'a nagacha, manya okobaragereria korwa are, inakora ng'a na inche konya nabo onde igo, Naro ng'a rika nkonya komenya rento, tiga nkore ng'aki? Enyomba eye teraisana, tekogwekanigwa, enyomba eria ekare igoro. Agoteba ng'a Charisi, do not let your heart be troubled. Trust God and trust in Jesus. Agoteba ng'a omwegene oyo Oyo Nyasae, ekero tokomwegena, ebinto nebinene agotokorera, ekiagera twamosemeiri. Agoteba ng'a ekero togo trust in God means ng'a we surrender, twabuirwe, ense eye tokonyara unless you surrender. Agoteba tomwegene Omonene chingaki chionsi, agoteba tomosemerie Nyasae chingaki chionsi, buna bono embura eye. Ntwegeneti amaene ng'a ngoeta ere? Mbare nkamwegena ng'a ngoeta ere. Noro aye twegeneti naye mokisang'ana na ase abande. Naki ateba, chinkoro chiaito nchichana, chinkoro chiaito nkoichana chire, buna bono obe ase emeremo omonto oyomo abutwe, nigo okorenge ng'a next. Maete ngosoma narenge ng'a obogima obo, obogima obo mboikogwekana rero, bogima obo mboikogwekana rero, enchera nere okwebanga, kwarenge ng'a mambia nabo egocha koba, kwanyora ng'a mambia, omonto nare okoroberia ng'a bono ntagete gochaka ebiasara ebikong'u abanto banchaire sana, ntagete gochaka ebiasara, riria aigoire ebiasara iga, orwara are inse. Ebiasara bono ebisiekire bare komo. Are inse na biria bikaba nse, igo mbarenge bare inse. Naki omoriki onde agoteba ng'a igwa ekero togotrust, igo ng'a nigo tokwegena ng'a chinguru chiaito ne chinke. Ekero okwegena Nyasae, nigo okomanya ng'a chinguru chiao echia Nyasae ng'aki chire, ne chinene. Agoteba ng'a when we trust God, nigo okomanya ng'a aye you are a creature, Nyasae orokwa ng'a nere creator. Gwasarenda, erinde omanye gotara naye, Nyasae okoe obong'aini buna ogotara ase ense eye, ekiagera ekero twamosemeiri omanye gokora ogoteba ng'a kogenda ande korosia ase, kogenda ande korosia ase, ase ndabe, nainwe namokore ng'aki? Namobeo. Kogenda are korosia ase, agoteba ng'a ekero ndarosie ase ayio, ning'irane naende, nonya ogokwa koroo, Omonene naende nairane, erinde ache gotwoyia, atoire igoro abana ba Nyasae. Yeso oyo ngochicha are, oyo ogotoremia twensi. Nyoroche abanto bakorera bokong'u bokong'u ase omonto onye esese egokwa, esese eye egireti, omonto otiga koria obokima, ng'a esese yaye yakora ng'aki? Emori yaye egokwa agokamera, otiga gocha ekanisa ng'aki ng'aki otachete ng'a emori yane ng'a nabwate obokong'u abanto obokong'u banto mbarere. Ng'a emori eria ngokamera yakorete ng'aki? Aki banto ntwanya kwegena Nyasaye, ntwanya komwegena Nyasaye mpaka rero, ntwanya kwegena, buna bono embura eratwe ya amagena mono mono etarachaka gotuga gaki tiga narababorie, echake go gochaka iga akake ng'aki ogotebia mokogoti akore? Atandore ki? Atandore ekerundu? Embura ya Nyasaye nere agotandora ebirundu. Igo obwegenete mokogoti goetani koegena ng'o? Nyasaye. Omonto ogochi koiyia amarabwoni atarachaka koiyia orakuneka gento ki? Ng'a ekero akunekire igo aichore. Onye nkoyariete igaa ekari chitiero sita, oroche ogokuneka oko amarabwo one natoke. Amariko ateba ng'a mwegene Nyasae, na inche mokore ng'aki? Monyegene. Ase enyomba ya Tata nere nobomenyo bore ng'aki? Obonge. Onye taibo, kang'a nabatebi. My good friends who are seated here, let us not our hearts be troubled. Let us trust God. Haleluya. Egetabu ang'e kia omoerio, egetabu kia Exodus, Exodus 33, 33 bono? 33, 14 and 16. Kumbura ng'o? Kumbura ng'o? Abanto mbare bakonya goteba ng'a etagocha gaki na togende, teigocha, nabo ekonya gosisiga mpaka tokore. Mbuku ki nateba? Exodus, eh, ngwaigete oo? Eh. Omonene agakora ng'aki? Motagokwana morwere Omonene agakora ng'aki? Ehe. Inche omonyene tinkogenda amo naye. Igwa bono aateba ng'a Omonene akamotebia, Inche omonyene ning'ende amo nang'o naye. Aha. Ninkoe obotoereru. Musa akamoiraneria, Onye Omonene tokogenda amo nainche, eh, ndoche moyo more. Eh? Totige. Eh, nabo namanya ng'a ase nare, chaka buya, nkoria ase kware. Omonene akamotebia, Inche Omonene nigo ndagende amo naye, ninkoe obotoereru. Musa akamoiraneria, tokogenda amo naintwe. Onye aye omonyene tokogenda amo naintwe. Rirorio totige tobere aa. Entagete chiarisoigwe ring'ana erimo, Nyasae agokwana ase Musa, akamotebia ng'a inche omonyene nintare naye, inche omonyene nimbe naye, na mbende ninkoe obotoereru. Omonene oyo okorokwa Nyasae Charles, akoe obotoereru, ekiagera obotoereru ase taiyo orabonyore goetania ase Nyasae bweka. Nyasae oyo bweka Charles nere oragokonye, ekiagera abanto buna omokungu oo Grace akwete, abanto mbuya mwarerete, abakungu mbuya mwarerete, gaki otakonyora, otakomanya. Charles, nki arache abe? Abana ng'ai batigara? Ng'a okoreta obotoereru abana buna bakoba? Nyasaye. Koigwa abakungu bande bakore ng'a gaki, tota gaki omo abasacha ba rirorio omosacha nakwa, omokungu akore ng'aki? Atigare. Inwe abakungu emoigwete abasacha tokwu, tokwu inwe motigare gaki. Amakweri taigochika ng'a ng'okoirwa, gose bono gaki, oyogo oyokogenda ngokora are ng'aki? Nkogenda are, obogima bokore ng'aki? Bogenderere. Ng'aki ateba, ning'ende naye, Charles Nyasaye natare naye, ake obong'aini naende ake obotoereru, ake obotoereru. Abanto abange mbari batoererwe ase obogima obo, abanto mbare aba aba ab'omopa bakwomana bokia, bakwomana banchete ebitina ense eye, ogochi gokwania omonto ng'a bwakire abwo, okobori ng'ai kwarwa korwa, igo torarore ng'a mbokiete, gokorenge ng'a naende gokomoiroreria akabere ngogosoa are egento kende, gwakanyekera ang'e ekiagera tari motoereru. Abanto mbari batoereru, oyokoreta obotoereru ase ebirengererio biaito, ng'aki akorokwa moigwete? Nyasae. Charles ominto kogosoa na kogosoka, Nyasae akoe obotoereru. Naende ateba ng'a inche bweka Nyasae ning'ende naye. Musa oteba ng'a onye tokogenda naintwe bono, Rirorio ototige tobere aa. Nere tware kogotigera Charles ominto, abana baria mwatigara aa, ntarakora amang'ana aino, amang'ana aino abana baria mwatigara ba Charles, igwa, egetabu kia emereng'anio, ime egetabu kia emereng'anio 23, 25. Igo Charles Nyasaye akoe obotoereru, naye Charles oigwe amang'ana aya, monto agotebi ng'a gokwereire toikoigwa, igwa, kiamataro takweti. Mataro omoyo are, gaki omonto ararue aye ebesa iga elifu ishirini ng'a Charles eye, eye na erongori, aro naigwe bo takoigwa. Nyasae okorokwa Nyasae ore igoro aretere Charles obotoereru ase erieta ria Yeso. Nyasae okorokwa Nyasae oyo otongete igoro na ense, atare na Charles chingaki chionsi. Ekiagera natindegete omosacha onde moiso onde, na abasacha naintwe ntori bobe, eh madam, oroche omosacha Nyasae atebete ng'a omokungu oyomo omosacha oyomo, one head one woman. Ase omosacha omanye gokumbura abakungu saba oyomo bweka, saba, saba manya. Gaki abasacha nainwe na abakong'u more, saba! Perfect, yaani enamba eywo ya oboikeranu. Oratwara saba, saba onye oyomo okonyuganyuga omonto, oyomo, oyomo ogokoomani boki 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 boki, ochia korara ka ka komwomanete motigete okaga okwebire. Oche onyore oraire otang'aine borere okobori ng'a obwate iga, oraire saana, oroche naye kwararire kerwa ense etwo. Onye oyomo ogogonchi, abanto bande mbarakore ng'a ng'a tiga ntware babere, ka oyomo atware obochinga, ng'a rinde aragere bwango, ogochi gosoa igaa atang'ani, kwanyora bagokenya esuguma kwarenge ng'a moino, na erinagu. Kogoika kwanyora naria betagete gosabora ritoke, goaka ng'aki abatari esuguma. Riria ogochia goonchoka gwatebiwa ng'a buna abana baira baruete esukuru na obosimbu bwakorete ng'aki? Remereri bwaisire goki noremereri bokorwa chinsa echi mpaka mambia. You want to die before your time. Charles Nyasaye agonkonyere. agokonye obe omosacha o Nyasaye, eh. Egetabu keria ki nateba ki abana baria bao, eh. Naende koratebie inde abanto iga abasacha iga, koratebe ande ng'a gokonyora omwana ogo akogenda ekanisa abogoretie ebuku, naende oirane mogaso gochia ekanisa that's a great blessings. Gokonyora omwana ogo are omoigweri, gokonyora omwana ogo are omoigweri, mwana ogo ogotoma ogenda, tari omwana ogokorama naende omwana bagokorama more nere. Igo omwana niaje embuyu, mogakwegwa ng'a ebibuyu, buda kwegwa ng'a ebunda, agokogamba more nere, Wako nomogure esimi mpaka atware esimi emurika mwisi, agoteba ng'a yap, iga ense mbuya ere, orika ng'a yap, nikunoma iga ense yasarikire. Ki mogotara nere oko omo ogotara na enyaroka yago ng'a monto tamoboririe tanchera mogotara nere, agoteba ng'a sirosi bidi mazee, igo oigwete ng'a baba tigara ake, aye oigwete ng'a bagera. Omwana oyo atebe ng'a sirosi bidi mazee, niaje abo sasa. Ngetabu ki nateba? 23, 23, 23, 25 abwo na abana bono. Igwa abana baria, bagokie iso na ng'o? Na nyoko. Tiga oria okoiborete akore ng'aki? Abana moraa, abasae moraa, aah teba make your parents to be glad of you, let your parents rejoice because of you, kora abaibori bao babe moyo, kora abaibori bao bagenderere ase obogima obo, don't make your parents to die before their time. Omanyete aba abana abange bagerire abaibori babo bakure chingaki chiabo chi'ogoku chitarakora ng'aki? Chitaraika. Abana baria ba Charles make things easy towards your father and you love your God who is in heaven. Nyasae abaseseni ime ya Yeso oyore omotoori oito. Get the point, take a step forward. Nki rende baba mwanete gose amandasi, rosi bono amandasi bono, rosi bono amandasi, tiga aya amang'ana ye chichabati rosi gento ki eke. Yaani orosie amandasi, yaani amandasi amakong'u, omonto agoaka ege chigusi saba ogosonwa omotwe igaa, saba! Omanya goteba ng'a yaani gaki eyanga eywo ekero nkoyinyora manya omosara bwa omogaka one omotang'ani iga, eyanga eywo nere angorerete yaani gaki igo bono ng'a otangasire ng'a eyanga neyang'o? Naigwe ekwende iga naigwa nkwereri na kwamboka. Nki gose? Ogo ani namwete eyanga, buna amoe eyanga, bono gakonya komotangasa kabegete goteba ng'a rero gochia eyanga eyio teri komoreta reta ang'e, oyo oigure obororo otebire ng'a gaki yaani rikanda abe konya kong'amba, tiga nkore gento ki eke, tiga moiranerie. Bono oyo oretire ekanisa ime, oire omodikonesi oyo, oyo bono tamanyeti kende nki eke kwanga, mwereri aye nere ong'e risakara erio, bono nini timorochi ase are magega aria mwereri. Oyo kairerwa, ogochia korigereria ime, akanyora na eyanga eria akorete gento ki? Nkoiranerigwa ore eyanga mpaka nonya na ekanisa ime aye tiga ngokane. Get the point, take a step forward. Gosaba tore tosome ring'ana ria Nyasae. Tata Nyasae, ko togosoma ring'ana riao, Moika Omochenu ototang'ane otworokererie, twasabire ase erieta riao Kristo Yeso Omobori. Don't forget God. Tocha naende omwebe Nyasae. Togosa komweba Nyasae. Abanto bande abagochi beba Nyasae. Kitabu gia Deuteronomy nane mstari gwake wa kumi na moja soma. Biblia inasema namna gani? Mwerende mobasa kweba Omonene Nyasae oino, mobasa gotiga kobwata amachiko nemeroberi yaye echiikire. Aya nkoba ase rituko ria rero, nyigwe abanto ba Nyasae, mwerende mono timomweba oria. Bibilia egoteba, mwerende timomweba oria oyo Nyasae, timobasa komweba Nyasae. Lakini indi rende abanto bagocha bamweba Nyasae. Naende, banto nkomweba bare Nyasae, naende indi bakomweba. Soma my son. Ekero morabe mwanyorire endagera, karatiga ake igo, igo ndi abanto bakweba Nyasae. Ebibilia yateba twerende ntomweba Omonene. Ebibilia yamanyire kogenda gototebia gochia inse ng'a abanto ngocha bare bamweba Omonene, lakini indi bakomweba? Ekero bakorete gento ki? Ekero ore enchara gogosaba Nyasaye. Ntebe toinyore chingaki chiria kwagasabire obosa. Omanyete lakini abanto bande, abanto bande barachandekire gaki omong'ina ominto Nyasaye ngokonya are abanto ake. Noinyorete chingaki kware gosaba obosie, okobeka obosie riko, amache aengere obosie, amache aengere obosie, yaani amache abe amange obosie bwaba naki? Lakini naende abang'ina aba nainwe mwataine, nkwabwate obongo, aye tokonyara gopima obosie bwao omanye ng'a naki, obosie obo iga mboisane nduge, kwabeka amache ang'ana kebe, obosie ama obosie bwakora gento ki? Kwamanya gotoma omwana ng'a minyoka mwa bonareri akoe gento ki eke? Bonareri mwachikarete nere ng'a nabwate obosie. Manya ogoika mwa bonareri naende onyora obosie mbokoreti gento ki eke? Oboria obokagenderete gotogota riko, obokeete amache are amange, naende minyoka mwanyarebe. Abang'ina bande abang'aini agotoma abana buna mwasana nkorete kare, bana roche seven, aye swera aye swera aa, gekora mwakwamboka nabo orabe mboto okomanyete. Oyo gagoswera mwacha ime oyo mwa oyonde, oyo ogoika koreta, obeke riko obosie obana bakore gento ki eke? Yaani tiga ngokanie aye abana bache. Naende riria abanto mbanchaine, bosie monto tare kominyoka na gatabo takora gento ki eke? Taegwa. Rero ominyoka gochia omochie bwa omonto, na akamosoto obogoretie ng'a ng'a maba ontomire obosie tochie gototereria. Mochie gototereria ekero mwaruga mware koebanga ekero mwachaka koruga, ndirengererio ki mwabwate, ng'a nyoko ogotomire genda omotebi naintwe ntokoreti gento ki eke. Rero banto ba bono mbanchaini, banto ba bono mbanchaini, riria monto tare gotiga mwana omonto arare enchara, omwana bwa omonto arare enchara, bare gosanga keria egeke bakorete gento ki eke? Yaani tiga ngokanie, ekero kware gosaba obosio noinyorete. Abande gwasaba, kwanyora ng'a erutana tibioka, na okorosia erongori, nere erakore gento ki eke? Nere eraisane, egekora obosio obo na oboke, bono gokorosia erongori, egere erongori eye abanto bonsi bakore gento ki eke? Lakini gaki abanto bande gaki abang'ina baria morarakini baria ngokwanera omogano oyo mwayoinyoire Nyasae ore igoro magokoro, imoiyo gaki imokiange okoboko igoro. Amaene Nyasae tarabakonyeti gaki? Nyasae okonyire abanto bande tiga ngokanie. Abanto bande endagera yare kobora, endagera yare kobora. Tiga abana ba bono bakoragera, endagera ere nyomba, nabate ng'a abana bakwamba na obokima, Nyasae rusa buna eye iga, abana bakwamba na obokima manya yaani obokima babogoreti iga bambanete, babusa iga bakora. Banto endagera yare kobora, endagera yare kobora. Bana ba bono mbakomanya ng'a banto nkorara barenge enchara, naende mbakomanya ng'a bosingo osabu bwarenge. Rero onye koroba okonya kominyoka gochia emechie y'abanto, mbekere masomberero, mbekere maigatera kumbafu, gachia otige etabia eyio. Banto bono bosi mbori gokora gento ki? Bosi mbori gosabu saa hii, taboboka. Rema ebituma biao obeke mo, rageria abana bao komanyete ng'a gokobara ebi nabi nakare, okobarageria mpaka naende ogese komanyete ng'a abana bao naki bakoragera. Lakini amang'ana ayio, onye gokaraga okonya kominyoka, aye gakoni. Naye ogocha korusia simba aratimire, isaransa bono. Onye gokonya kominyoka emechie ng'a mbekere masomberera, mbekere maigatera, nkoreta ore emechando aye. Maigatera na masomberera takoreti gento ki? Ebange. Tenga buna abanto bande bagotenga. Koigwete abanto bakorema, naye kora gento ki? Rema. Ka abanto bagosimeka ebituma, simeka. Tagoteba ng'a ii, embura ya kabere nkoganya, embura ya kabere neya nyoko ogoteba ng'a ng'oganye embura ya kabere. Abanto bande basimeka ebituma iga, aye gwateba na embura ya kabere okoganya, omoerio oye riria ogosimeka eya kabere, ebituma ebi bitari gotopwa are. Omoerio oye oyo gochia motwe, kwanyora omong'ina onde, oyo bono obogoretie akamoro, na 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 akaroteru kaye, baba origire ne ne rigati rende, abeke ebituma rende biroroke mogondo. Omotwe oino lakini ngokora ore emeremo buya eke ekero mokonyegeria, ng'a beka rigati, ng'a ng'a rirwe ri ebituma bikore gento ki eke? Yaani ng'a obeke rigati riko, mogondo bikore gento ki eke? Lakini gaki motantaine motantaine aki bori, obeke rigati riko, mogondo ebituma bikore gento ki eke? Biruruke. Lakini lakini abakristo gaki gaki na abakong'u more ng'aki bono tora ng'aki tore abasomi mwegene Nyasaye. Abanto bande tiga ngotebi, omonto yaani aomete paragaka, banto bamwebete Nyasaye, mwerende momweba Nyasaye. Omonto okogenda koreta agangoko kaye ase iga ase asumigwe korwa, ase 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 agorwa korwa. Ng'a naende namaiga ogotachi baba, ng'a amaiga naro arakorendera engoko gaki. Ama ase tobwati gesumu, tobwati kende, otachie amaiga engoka gekorara obande kwamanya gotuomania abana nyomba, gesa nagotebetie otachie engoko eye, amaiga nkwakorete gento ki eke? Nkwatachetie. Lakini abang'ina aba mpaka bono motaratoreka lakini mo moteregena Nyasaye mwamwebire pi, kwaenda gotachia naende engoko amaiga iga, ng'a bono nari etakore gento ki eke? Ekemoni gokoreta ekemoni, tari tori gokiandagera, nkwagorete omena, otang'ani nyomba, ekemoni eke kenere mwao. Yaani kwamanya kobeka omogango gesieri kwagesoa nyomba, gwakeire nyomba, kwagesoa nyomba, kwagesoa. Ng'a igo nari kerakore gento ki eke? Ng'a nkieba, yaani keinyore bono ng'a ng'ai giakora gento ki eke? Yaani yaani abanto gaki, yaani ochia korigereria abanto ense eye okumia ng'aki, abanto aba ba Nyasaye, abamwebire Nyasaye, nonye na abagaka bande mbare bamwebire Nyasaye batantaine. Ogosoa bori mpaka bwa omorai bw'ekanisa, kwanyora emori emori yaye buna bono omochie oria twaenga aria, emori yatogete oo buna toro. Bono nagenda bono naende ntarariera amabere aria ng'aki bono amabere aye oche obange dorike amabere aywo buna akong'ikera. Igwa abana ba Nyasaye, emo okwamanya konyora emori, ng'a ebekeire gento ki eke? Lakini obongo bwaino ngokora bore emeremo, mbwamate ki egechanka kebwate na emori. Ng'a nario ekebere egemori etakore gento ki eke? Lakini gaki abakristo gaki bono nki mokomwebera Nyasaye lakini gaki tiga toraboranie ase obomaene, nki mokomwebera Nyasaye bono? Nki mokomwebera Nyasaye pi? Na Bibilia yateba ng'a mwerende mokore gento ki eke? Momwebe Omonene. Na ekero abanto bakare kweba Omonene number one, na ekero basesenigwe na endagera. Yaani ekero otabwati endagera tiga ngotebie, ogoteba ng'a yaani ngosaba kwamboka obosio ndire, yaani Nyasaye nankonye, Nyasaye na aye, yaani abanto baria emiando, abanto omanyete ekero otabwati endagera igo naende obotaka mboro ororo. Abanto mbare bakinerete obotaka tiga ngokanie aye, abanto bakinerete obotaka, omong'ina oria ansegeti ng'a ebiogogi, abanto bare koria ebiogogi. Yaani kwaganya abanto baiye amarabwani korwa mogondo, inwe mwairana mwachia gokora gento ki eke? Mwachia korigia ebiogogi manya. Abanto bande bare gotoma abana babo bagende morigie ebiogogi. Rero Nyasae okonyire abana abwo nabwo bare ng'umbu, nabwo bare gwapi, naende mwanyabanto barorire endamwamu, naende bachakire goteba ng'a kemunto akoagacherwa enyomba, nkorora tore buna akoyemenya, gaki ng'ai moteneine gaki. Chingaki achandegete, mogateba ochandekire. Nyasae omokonyire bono, naende still mwakanire, ng'ai bono moteneine? Ekero omonto achandegete abegete egekoroto iga iga, abanto mbare akobeka eraba baka ebiara biasoka nse kobibere motwe rogoro iga. Okobua na amagena ye chikwerende ase omerete korwa ege egesumu. Manya rero abana bamotebirie naki, omong'ina onde na abana aye baba, omong'ina onde abana mba abana mbasoma. Abana bagosoma, bakogenda bakomoretera ebikoroto chipambusi ebi eti ebitambe iga. Bono buna baba oyo gaki nomoe epambusi abeke bono iga. Abana aba bakamanya goteba ng'a gaki bono naki togokora, bono rende mama gaki enchera enchera gwatacha nse ebi nabio okobeka, gaki brenda one ebi tingokora gento ki eke, tingotachera. Bono brenda akagorete, nakaba buna ariri kagorire. Bono baba tenena ake iga orore ngotebie. Bono ababwatete oyo mbaba nere abana bache ko bono brenda akamobwatete korwa moni ebi bambusi bamobekerete, babatacha achie ko babatacha ege bakomwegeria yaani bakomwegeria gokora gento ki? Yaani bakomwegeria gotacha isaransa aba, bakomwegeria gotacha gose nakore gento ki eke? Gose nanare. Gaki omong'ina achie kobatebia gaki ta Brian one gaki, mama goika obeke, ngwachandeka amatuko are naki? Omong'ina rende ogoteba ng'a ki rende ndakore bono? Natacha nse amatuko amange kobangorera rende tiga mbeke. Okobeka rende ogochi gocha gocha ekanisa, torochi mbanaraine nabirobio rende. Bono agotacha abwo na embata oroche bono, oroche kwamboka buna agotoa rero agotacha buna gento ki eke? Korwa gese abande bamogorera ebikote agotacha buna embata. Gaki tari gotacha buna mbata, na ebinto ebi atakorete gento ki eke? Gaki atanarete gaki, gaki mware komotiga abeke gaki, mware komwegeria gaki nere ng'a naki akobeka, mware komwabera gaki abeke nere ake. Nere abeke amatuko abere abana kobamogoreire. Yaani okomweba naende Nyasae, okomweba Nyasae. Manya ng'a abanto bande baka bakonyekire egesaku eki naende bamweba Nyasae. Omonto omanya korwa ase akorwa, gekoba ng'a onde obwate amaiga o ng'ina oyo naro, ng'ai mokoyonda aa. Aye, igwa ngotebie, abanto bande manya kwamanya kom kweba, kweba Nyasae pi, Nyasae ogokonyire, abana abwo naende bacha bako barakobogoria na endege hururu ng'umbu. Amaiga bono ekanisa ime, onde ore namaiga, omong'ina ochongororoka. Ekanisa yaito, mwa Nyasae ominto ore moyo otagosunduka otakorara, ayio namaiga omanyete achakire korwa. Nabakwanirie mbuya more, gaki Nyasae oyo ore igoro abana baminto nyantuga yaito, baminto, narore ebikone, abanto twaimokia amato igoro, omanyete bono ekero okong'a narore ebikone, bono okoimokia amato igoro ng'a omong'ina oyo buna aria tonarete aa, mbikone ki gose akore gento ki? Abana abang'ina ng'umbu, abana bakang'ina ng'umbu iga bakabeka endege, baminto igoro amare igoro nkairuruka erururuka, ngoika ng'umbu, nkogenda mwa Brian gochia ebinto bionchokanaine abang'ina baminto chindagera chindagera emechonchoro emechonchoro emegati, chindagera chigocha echinde chikogenda ebi binto ebinto ebinto aba abang'ina baminto. Naende nkirote ororo naende omwana onde, mwana chobu nere ogotoma naende egari endege naende ekong'ira naende ase akamenyete Minnesota moino. Bang'ina baminto nkoonchokananigwa, America nengiya, bang'ina baminto, gaki nabasorire komoranche, naende nkorwa oko naika Nairobi, nachaka mokagete korwa gesa nakaruete ng'umbu, naende omwana oyonde ogombwatera ororo, naende okong'ina Nairobi ngoteba motagwancha ng'ende bwono, bono nari nachete gocha aa nabuga ekanisa yaito ncha kobakwania, naende nabairoreire amaiga mbuya more. Omanye gokorera goteba iga, bang'ina baminto. Gosomia omwana negento ki'engencho. Gosomia omwana negento ki'engencho. Aminto rende abarisia bateba ng'aki, omong'ina oyo mabono. Moigwete inwe nabakani, yaani aba- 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 abanto more iga lakini abakong'u more. Bateba ng'aki, yaya, barisia rende gotogwacha gokwagacha enyomba ya pastor yasinyire magega, mware korora omong'ina oria. Gose atotebi ng'aki aruete ng'umbu? Naende abarisia aba gocha bwoo bono, yaya omong'ina ee, otwaboka too tocha gosaba rende buna kwaruete ng'umbu. Barisia baminto ng'umbu na endabu, ng'umbu tebwekaini Kenya eye, baoria amang'ana, oria amang'ana bamwete ribaga, bamanya gokora goteba eh nonye twacha bono omong'ina, gaki enyomba ya pastor yakwamire pi. Ng'aki nkware gototeberia Brian. Gaki batokonye nabwo bakinire aa, batokonye. Barisi baminto, ng'umbu na enkobu, gaki naende ndiyabe enkobu, ndiyabe enkobu, ndiyabe enkobu. Ng'umbu rero, ng'umbu ng'umbu rero teri ng'umbu eria ya kare, rero tekoreti gento kieke, rero tebwati kende, abana aba ibisete, aye tiga ngokanie, tiga bache tobere nabarabwo nkaga iga, tomanye ng'a noo tokorete gento kieke, noo tore nabarabwo. Tagototebia ng'a nenkong'u ere. Bana ba Nyasae, okwamwebire Nyasae, Nyasae, Bibiri, okwamwebire Nyasae ogokonyire, mwerende momwebe Omonene, ekero moranyore endagera, endagera. Ani abanto ekero babwate endagera bakomweba Nyasae. Rero endagera teiyo, chindagera chiarenge kare abanto bare ko- ko- kogesa babeka kiage, ng'o ng'o ora obwate ekiage bono? Mobwate ekiage? Ng'ai rero mokogesera endagera? Rero okogesa endagera, naende buna kwagesa, buna buna biarwa mogondo iga, kwamboka buna bakonya kobirusia mogondo, chiaima nabo babiganyererete babongorore, omotorero siringi isano, naende rero orochire gose na ikomi, omotorero siringi isano kobongorora siringi ibere na esomoni gopaka eningo oywo, bande nabo bare iga ekakakaka, oboguni bwao botato bobere, maragoba kwabaria chibesa, gwatigara gokwanekera, kwanekera 2 days. Rero na mambia biomire. Ria gatato nerio ogokora gento ki? Ng'ai okobigasa? Nyomba ime. Obeke ero na obike ere. Ebituma igo okobeka nyomba amari bedroom. Araria, magoro maate ng'ore chinguru ogochi konya koba okore, ogosukia egetanda kwabeka motwe rogoro, ase okoira okoboko gwoka ng'a nabire bono gose mbiachire. Egekogera tori gochi konya kogacha are mono egekogera bono, abamura bande nabo bare baganyererete batagore nonya na etirisa bagende na ebituma. Bono noo twaikeire iga agwo, egekogera twamwebire Omonene, rero noo twaikeire iga agwo. Bituma abanto mbari kogesa, bituma meti chigunia ibere. Kamogondo kane nkorusia chigunia ibere, lakini nabatebetie tindi koria inche bweka. Lakini naye na omokong'u ore, yaani aye tobwati nonya omosani oraye nonya emetoriro ebere, na abakong'u more gaki abanto ba Nyasaye. Okogesa ebituma emetoriro ikomi kwaria aye na bweka na omogaka oo na abana bao, mwakora pi! Yaani tobwati monto oraye nonya omotoriro oyomo. Chintakana echi chiaigotire. Chintakani chiaigotire. Banto abakomweba Nyasae, ekero bakorire egento ki? Ekero baigotire. Monto omweba, ogochia gotebia konya abana oteba kende nkiya abana baibisete Nairobi. Monto ogochia gotebia okora iga oteba kende. Banto bamweba Nyasae ekero baigotire. Monto kaigotire omweba Nyasae, noo tore ekanisa amato togosigikani, tokorikerana egori ogoteba ng'a beka egori, beka egori twagache abana ba Nyasae mwa tata. Banto babugete ng'a namasese nigo okoira kumbe taiyo. Inche narure, beka egori eribu eribu kera omonto. Ogakora gosomia abana barikirwe. Kende nkeiyo, obwate echaye obwate ebinto obwate. Na omoboraka onde ore aiga, omosacha akwa, ore ekanisa ime, nere noo ogasete ng'a beka elimu, naende noro ogoteba ng'a soma ango buna twarure. Gaki gaki gaki. Nkware korwa chilifu isano okonye omoboraka oyo otanyare korwa elimu. Ekero bakobeka eribu nkware goteba ng'a morisia ominto eribu nenke, inche bono narure chiribu isano, ekero okonya abanto bane batari gocha konyara goika ere eribu eye. Yaani naye nore ogoteba ng'a beka eribu eribu, endagera buna eye ya abageni, karue endagera, yaani nore ogoteba ng'a ebe ntware korwa rende ching'ende echio ebirasi bibere bibere, gaki aye gokobwate nkware korwa ching'ende emetoriro etano yonsi iga. Otebe ng'a etano eye yonsi mwa mokonya gokwana, baminto omorisia takonya gochanda abanto, otakorantigere ching'ende echio, abanto ekanisa ime naki bagoteba? Amina. Eko e akore gento ki eke? Ase kwamboka ominto asesenigwe. Onye tari ere buna inche baba nabwate ching'ende ng'ai nare gocha korusia. Ekero abanto bagosabera amaya, ekero nainche omorandi nkorwa ngoteba Nyasaye, sesenia abanto bao baria baruete endagera, babwanie chinka, igo ng'oigwete ng'ai abanto bakobwana gochia, tari okwamboka? Igoro ebisieri bia emeremo, ng'ai emeremo ekoigorwa. Naki okororera abanto bakorwa bakorenda konya gosesenigwa, kwansa goteba ng'a ng'a ebinto bionsi buna onyarebe bigochia, eh, mbikogenda onyarebe, noo aba abarandi bagosaba gochia ama amasesenigwa a Nyasaye. Abanto abakomoeba Nyasaye, ekero bakorire gento ki? Bono buna ore enchara omoinyorete Nyasaye, banto bande bakoigwa beba Nyasaye pi, Bibilia yateba, mwerende momoebe Omonene, ekero mwakorire gento ki? Enamba ya kabere my son. Eh. Oo, moigwete magega aria? Monyigwete? Ng'aki ateba? Abanto namba two abakomweba Omonene ekero bakorire gento ki eke? Iga ngokania ekero omonto ataragacha aye, omonto akorera agoteba ng'a obochai nchaire, omonto okoagacha enyomba, tiga ngokanie. Yaani abanto bagachete chinyu, abanto baba bagachire kwamboka ominto naye otaragacha. Abanto bagachete, Nyasaye abasacha bakoagacha mpaka naende orusie ebikoroto mwaye, lakini gaki egento kio mwao naye kwagachete lakini naende kwarusia ebikoroto kwama gosoa nyomba. Mokungu naye agotenenete omogaka oyo, rusia ebikoroto, gaki bono rusia gaki mwane, naki bono na yaani enyomba yakogambeire mpaka rero naende ogokora egento ki? Inche maete na omosigiti bwoka totari korusia ebikoroto. Kararenda sana nonya na abanto kobagocha, tokorara abarusia ebikoroto bwango batebi soa, inche ebinto buna ebi mbiri gosibigwa ebi, batebi soa inwe rioka abasomba ba Nyasaye. Buna ogotorusia ebikoroto tiga ngokanie abanto abakorigerere, tiga gotorusia ebikoroto pi tiga mbakanie, tiga abanto ba Nyasaye basoe nyomba. Naende abanto bande bagachire batatageti koigorera nonya na abanto basoe nyomba, ngokumia ore, ekero are okwete goika oigore emerango. Abanto mbare ororo babekire baka ebigita, aye sieka saii, lakini buna egokura amakweri nomanyete amakweri abwate obwoba bobe, buna bogokura ng'a ui, goika oiganie abanto basoe, igoro emerango abanto basoe tibakwereire. Baigorire basoe, na chenyuma na abang'aini babo, buna bagosoa iga bagoteba ng'a gaki amakweri aya, twamaete baba omokungu oyo nakwe. Enyomba eria otanye koigora abanto nabo bagosoa, okobuga ng'a nkorera bare bagoteba, gaki chiteri buna echi iga ee, oborimo ani ngochi ngochimwamia bakorete gento ki? Chiteri buna echi naki chirabe, omanyete omonto ekero akorera agokora kende ki, gaki echiteri echi ee, gaki chiteri echi, yaani yaani abanto abakoa ani ani na ogochitiringa, ogoonchoka, obwate chaimo omwama, yaba chaimo ominto omokungu oyo tiga akunende abwo kabere natoerorera obugete nkorera bare babwataine, ani ngokogamba bare, oyonde korwa moino aria gaki ee, kemunto ominto baba gwakuba, baba ominto ebirogo abana bamogorera aye, omanye gokondoria ime wuu gaki nyasae one naki gosekera. Mamiria onsi pi, omonto gakorera na omokani, gokondoria amakondo onsi pi aii, ochwakire pa, gaki nyasae one bobe. Yaani abanto bagwoncha bo, egekogera gwachandete abanto, agotare koigora nyomba, abanto abakomoeba Omonene ekero bakorire gento ki? Gachia orore omonto ekero agachire enyomba nonya na orogendo agochenchia tiga ngokane. Nki gose ki ekemonto atachere iga gaki buna embata, baba omosacha oye tagacha enyomba Yaani abanto bakomoeba Nyasaye. Bibilia yateba ekero bakorire gento ki? Ekero, renda mono gokwagacha tomweba Omonene, naende renda sana buna okwagacha, otebi Nyasaye agokonye oikei pi abanto mbabase korora ng'a okwagacha gwatochanda. Lakini inche nateba, tari Bibilia eyo yateba boigo? Banto ekero babwate endagera bakoria, riria kware gosaba okome, aye tiga ngokanie, riria kwabwate enyomba egotwa, ey'obonyansi egotwa, buna egwansa gotuga mwaminyokire ng'a minyoka mochie gosukia gento ki eke? Ebitanda, kwebire, kwebire. Banto bande batabwati ebirogo, babwate chitable chia ibere, abageni buna bagocha five, riarure. Ebibuyu bigosomba korwa chikoni mpaka biera kende nkeiyo abanto bagoisaransa. Omosubati omo omosubati oyomo are gochika aba abageni bagochi gocha ekanisa buna iga, okoboko igoro, abageni mbache bache gaki. Bare koroteti iga rende women ministry aba abang'ina bane, ng'ai bagocha koragera? Mosubati oria imokia okoboko igoro. Morisi ng'a abageni, iga abwate ebirogo bitato, chitable chair, emesa eria entambe ero, enyomba neye ya obonyansi, tabwate kende mwaye pi, iga abwate egento gekorokwa avocado yarenge isiko, na esukuma nasimegete. Abang'ina bande ekanisa ime bamotebia ng'a gaki omong'ina oyo nere nat kwamboka natosumbue, bono akonya koira amaino igoro ng'a ng'a abageni, ne avocado agochia kobaa eeh. Osaba o- o- ekanisa kogwasabire abageni, omorisia nakane ng'a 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 to ng'a toegwa, bateba sawa baria mwaika konyorwa mwanyorirwe, kwamboka oirire egento ki eke. Naende amaene gogoika mwaye kwanyora ebi ebakuri, anachete avocado buya, akunegete chire ebakuri ime, esukuma akara esukuma ne na obokima, ebinto bitato, esukuma, obokima na avocado, abageni. Na abanto bande bare abare koa abageni amabere, baa abageni engoko, baa abageni nini oira. Buna akorwa ororo, baria bagenda, ateba agoteba akoira amaino igoro agosaba abageni buya, abageni na esukuma abaa na avocado, aya tari mang'ana, abageni bagosaba nyomba bateba nyasaye. Ebisi biao bitororoke aria. Intwe omanyete kore abarandi togosaba ko twaragire nabatebi na toragere na esukuma sisi ni kuomba mibaraka. Naki nagotebi ng'a omogeni gachire, soa riko mo ruga, tagotebi ng'a pastor ominto nimanyete mbwango ore, ng'a ogotebi ng'a mbwango ni soa riko oruge onye endagera ende, tagontebia ng'a mbwango. Ekere ngosabera amasabo are naki? Amasabo amatambe. Twasaba abwo amasabo amatambe Nyasaye obasesenie obaigorere chinchera obamentere chinibo okore ki? Abande bakogenda bateba amina. Naende amatuko abere atato, Pathfinder ngoonchokana nere, bageni batato, ng'a okoira abageni, omanyete monarete gokira sana, tagokira ekanisa egesaku eke, ko kwaigure abageni imokia okoboko otaratang'anerwa ng'ang'ania mibaraka. Naende omoerio oye, oakwe mara moja ng'a abageni. Oyonde barigererania abasika na oyonde gaki na rero ee kwamboka gaki Nyasae one, inki omokungu ore lakini omotwe oye ngokora ore emeremo bori? Omotwe oye mbuya ore, naende osabe abageni rero ache kobaa avocado na esukuma. Omong'ina oyomo agacha akamanya abare komogamba, omong'ina oywo ekero arorire asabire abageni, ominyoka gochia mwaye orusia amagena egesera, obeka amao oitube egetambaa iga, omoirera. Okoirana ekanisa omanya goteba, yaya baba. Amagena narenge oo, nabae esukuma obaa namagena baba, omong'ina oyio obeke amabere aka aka akamagi, obeke amaa, omoirere, tari komotebia ng'a nere omoaa, oteba yaya abageni baragere buya. Abanto bakaansa gokumia, ng'ai kemunto arusie ama ng'ai kwamboka arusie amabere gosoa abageni, ng'ai arusie amagena, kumbe na omong'ina oyo, abang'ina bande mbare, yaani tiga ngotebie, agokwa rero naende agokwane, oyo tare gokwana pi! Lakini abande agoteba ng'a mh, akoira amaino igoro gosaba abageni, gose inche nachete komoa amagena abageni bagacha. Yaani mpaka ekanisa ime manya yaani abanto tiga ngokania abanto nababe. Abageni basaba, bakora gento ki eke? Aye tiga ngokanie. Omosubati oyo iga buna barenge abake na omwana obo oyo babwate oyomo, riria bagenderete iga bagochia goichoria egreen card, obe, eke. Ng'a yaya nyarebe nkoenda bare ng'umbu. Naende omanyete ekero egento gekoba ekiya, aye riria ogogete ogoteba ng'a baba omwana one nanyorete eclean card nkoenda, abanto abagoka, mwana agende ng'umbu korwa oyonde obochere moino igaa, toerorera ng'a omwana agende ng'umbu. Ng'umbu bono na ong'ina banyora ng'a ng'umbu bakera omonto agokorera echeche ng'umbu, ng'a omwana ng'umbu abe, oyio tari ng'umbu agochia ne chibesa batagete koria abanto, yaani abanto na abakong'u manya. Manya yaani nonye riria omwana oranyore, riria ogoeta ogoteba gaki ng'a ogonkonyera omwana, omwana gaki ochiire obonyagitari, abanto nabo bare bagoteba ng'a akagenda obonyagitari. Ng'ai Brenda are gocha goeta obonyagitari korwa moino iga iga, oyo osoma moino aa, kwamboka agosaria gotoirera amaino igoro, ng'a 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 Brenda nobonyagitari agochia. Oyio tari bonyagitari agochia, manya abanto banga. Bake igo batenena naye, na abanto ba seino, naende omoerio oye, omwana ogenda esukuru. Naende okogenda esukuru, agoteba ng'a nachiete boria obonyagitari? Gaki omwana nyamira are oboreri omosubati omwabo baminto motagotiga tobatebi mwana tachiete bonyagitari ande bonyagitari ki brenda aragende asome obonyagitari naende mokirete amatuko abere atato omong'ina oyo naende origirie abang'ina bande baria rende ba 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 nyasaye gaki inche omwana ngochia kobekerwa are ekobi gaki inche monchiesi barigirie enisani aba bateneine para naende oyonde nkoeta bare. Nki eki bare? Egari ebekire chibaruni echi, ng'a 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 nke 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 nkwamboka aye, ng'a omwana oye agochi kobekerwa ekobi ki eye bono bogokorera chikobi echeche bono? Ng'a ekobi ya gento ki eke? Mwana tachiete bonyagitari baminto chibesa chiabande ariete, bono ororire ng'a tiga akore gento ki eke? Asirerie amabarato. Karagende inwe ngocha more mototebi. Egari yasoka gochia moino aria yaonchoka yagenda. Maragoba naende bagocha baikire Eldoret babekire omwana Moi University babekire omwana ekobi, naende nabo baganyerete para buna egari egoika aririri mwana kemunto mwarora ng'a amaene pi mburende mwamorora na amaiso aino abere. Mwamorora na amaiso aino abe, baminto nere, omwana nere, nintwe tweka twakora gento ki? Obonyagitari mwaigwa asoma gose ne ne nokomina abanto, yaya gaki, omwana aba nabo basoma iga goika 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 nere. Mambia na mambia ende, omwana oyo iga iga ng'a oyo orikirwe bono bosongo iga. Ah! Omwana orikwa, gaki oria ning'ende iga abwo chene otarombete sindani, yaani abanto omonto agokana mpaka edakika ya omwana. Mambia na mambia ende, oyo ogorire amatobori bono, egari yaete gochia aa ng'ai oche, ng'a yaya baba, buna rende okoagachera ng'ina mh, eyio ne echoo baragache, tari nyomba eteneine iga ero, tari nyomba eteneine, eyio ne echoo baragache. Matuko abere, ng'a omochango oywe, ebinto ebi bikonya gocha, ng'a akarikwa. Oboreri obo achiete gochia iga iga kwerende moino Saudi Arabia na mwabwo agototebi ng'a ng'a nini, bono ribu obokendi akorire, bono amanye gocha goteba ng'a nkoagacha are enyomba eywo gochia igoro. Eeh, nkoagacha bare lakini nkorora tore amabati na ordinary barabeke, araria amabati abekwe ye chitairi. Enyomba eywo mwanyerora, mwaria aye inse kende engiya arabeke, okwamboka naro enyomba neagachwe, yaya. Enyomba y'agacho yabekire chitairi, mm, kero gabwate agocha kobeka, omwana ogore ebirogo ebigocha aa ebinto ebiterere, ere namang'ana oka akonya koreterwa eh, riria kware gokana bono mwa mwakwamboka eywo bono. Naende onche komata ng'a eh, onye agacheirwe, nkorora tore gose nkoyemenya are, yaani naende omong'ina onde ochaka gwatigwa amagoro, agwatigwa omogongo, akorigamora enyomba gasoire asiekire, agokupia bwaki. Ochiasete na abanto bare inse? Bono naende bamoonchokeire naende, bamoonchoreire ebao. Riria bateba ng'a naende bakore gento ki? Bamoonchoreire ebao korwa moino bono. Gose nyentu botuko akoriga moragoteba gaki ng'ire nonya neye obonyansi ndare, eye iga yakorire gento ki eke? Yansinyire. Mwerende momwebe Omonene ekero morakore gento ki? Ekero moragache chinyomba. Omonto agochi koagacha akanyomba aka. Gasinini iga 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 ko geka amabati agochwatera iga, yaani omanye kobeka amaboko omouko oita kori para gwakominya eke naki egekone. Bono, nki orakore abanto batanya gokora? Chinyomba echio ogototebia abanto baagachete kare chinyomba aye na omoiri ore ore eh, inki orakore abanto batanya gokora bono? Na echinyomba, ne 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 endagera, endagera eye aye tiga ngotebie, endagera kwansa kore ekemero kogokwa okwo okwo Ekero amaicho aino ye chiombe amentekanire. Yaani omonto tiga ngotebi, ekero otare gokama ogoteba nainche mosiko ninkame, rero gwakamire nonya nyoko biara tori komoa nonya namabere. Aya rocherete view sasa, mokungu onde akonya goteba ng'a ki moku mokungu oywo orokoro agokonya gosaba amabere, obwate amabere ekerasi ekemo, obeke, obeke ebirasi bitato bia amache, moirere. Ko kwabeka rende amache tokomotebia ng'a mama, amabere aywo ngochakanerete amache aye beka riko orosie echae rioka nere tachi konya komenta aya aye rende. Bono kwamoa, nere ogenda naende okora gento ki? Nere omenta aya aye, nere gakomenta ebirasi bibere, yamanya koba oroche oro rwa ribaku erende maate iga gucha eye moroche iga iga. Okumia omong'ina onde agateba, tiga amabere aywo achie akore gento ki? Tiga amabere aywo achie abe, egekogera nkware komotebia rende mama yaya. Tonya komenta amache, nakorire gento ki eke? Nakobekeire amache aye, beka esukari rioka, na amachani okore gento ki eke? Ekero amaicho aino amentekanire, mwerende momwebe Omonene. Yaani tiga ngotebie ekero otare gokama kwa kware goteba ng'a ochaire, rero tiga ngotebie, abanto bande mbare tiga ngotebie, naende abanto bande mbare bare abang'iti, batarende nonye ne chintakana. Yaani abanto bande chintakana chikominyoka gocha bwogo, kwachitebia ng'a lunch yabeire, minyoka gochia mino bono. Ekero kwabekire abana amabere, kwamanya kare inchuo bono ndabae amabere, kwabwata rikombe iga kwamenia abana igaa, kwamenia, minyoka bono bono mwarire amabere. Bono abana kobagoika mwabo bagoteba ng'a mama, mama twarire amabere, twarire amabere, lakini tachieti inde, taturubogeti gochia inde igaa, ntwayeri lakini inde takoreti gento ki. Abwo noo abanto manya Nyasaye arusirie abanto bande. Abanto bande bare koigwa amabere viusasa, bakoigwa ng'a amabere nakorete gento ki? Amabere naro tiga ngokane. Banto bande amagena aya mokori rero, ehistory, omochere, mochere oyo rero okoriegwa iga mwaria baka mwatiga iga iga. Omochere oyio ne ehistory abana abayi, mochere tore gotoka, nkorora mwarenge omochere abagaga aa more, orore omochere, yaani abanto Nyasaye obarusirie are bamwebire, banto bakoria amandasi esuguku yoka, 25 naria bakoria amandasi. Naende nabo okogora obosie, naende omonto abore ogokora gento ki? Ogokoroseria. Banto mbamanyete korosia mandasi, moganyererete ng'a omwana o nyarebe nere omanyete korosia, karosie korwa emechie moino, ogocha goika bwogo obosie bwao bwabera iga abwo. Manya abanto babwate obosie, lakini okorosia gotakoreti gento ki? Egeria abana baino bamanye korosia endagera, tagototebia ng'a ne university ogosoma kumbafu, university nere abanto bakoria? Rosia endagera, abanto bakore gento ki? Egeria abana baino bamanye, intwe nabatebetie oyoito buna achire iga bono, bono buna agocha kobunga iga. Inche egasi yane na mogoti, intwe endagera tokoreterwa mpaka borere. Ee bono, kende nkeiyo, intwe nogoturwa ng'a endagera yakorire gento ki? Yaani aye mpaka bono ng'a ndiko ore, kwanya gotumokiwa mpaka bono. Amakangara aya obwate are form three are form four amagonchobe, okoragera gwoka amanyete atamanyeti korosia endagera. Naro aya amaiseke agocha gokorerwa chinyangi iga iga, mwa twagenda ekanisa gete batera buya, oyo tiga toire oyo. Tamanyeti korosia kende, ogoika omochie bwa omonto, baba rosia bono chichabati. Chichabati kiro mbiri chikorosia obosie kiro mbiri bokorosia chichabati arubaini na tano chiria chioteri nori nori bibitini otari koigwa ase chigochi gochi. Yaani chichabati obo obo egetambaa. Chichabati chinde echi chianga tokoria abarandi buna echi naria chika chikandire buya chichabati chinyeng'e, okoria chicha okorosia okorosia korwa ase obosie obwo chichabati nonye sarasini iga gose 25, chichabati chingiya iga, okoria iga buna nonye nonye ni isato iga, tari echinde okonya koria nane mpaka bibitini kwanya kobarerwa ng'a orire bibitini. Rikanga riria riao riamanya kogenda omochie bwa omonto, riakanda obosie. Yamanya korosia chabati saba okoborangeti okoibisa bakamambia se okoibisa iga bakama chabati saba bono aria ominto twakure gaki ng'ai mwarusetie oyo ng'a nkanisa gete gaki bono chabati chichabati bono narosirie obokima bono baba ng'aki gaki seito ntwanarete korosia chabati gaki nki rende baba mwanarete korosia amandasi rosia bono amandasi bono rosia bono amandasi tiga aya amang'ana ya echabati rosia gento ki. Yaani orosie amandasi, yaani amandasi amakong'u, omonto agoaka egechigusi saba ogosoria omotuga saba. Ngai nkio nkio orarosie, ng'ai togokobeka, nki akamanyete korosia, karanga bono omena, omena omosori igo ore kwerende enyambunde, kwerende eme eme kwerende ere eyio kwerende ogembo maate chinyanya, omena yoka ere igaa achi kwerende moino nyabonge, yaani ebinto bigusa, yaani bono naki togogokora bono, nki orakore bono, nki orakore. Abanto baigire abana baigire gokora egasi, egere ebe buya. Bono bono omomweba Nyasaye, mokonyora endagera, monto onde ekero okonyora atararikwa tiga ngokanie, are ko are gocha ekanisa, are gocha ekanisa buya, lakini orikirwe otigire ekanisa. Banto bande bakiniretigwe ekanisa eye iga, gaki omwana oria gose noe atere obosae igaa, baminto motakomotebia atokonye, gose noe atere obosae iga iga twakwamire, manya ng'a bwebire ekanisa, morende momweba Nyasaye. Ekero okomweba Nyasaye, ekero kwebire nonya na abanto bamino igo okwebire Nyasaye, gokweba iso na nyoko, igo okwebire Nyasaye, buna bachandegete bakonye, gokweba ekanisa eye yagokiniri, igo okwebire Nyasaye. Banto bande kwebire buna gwasomete, bande mokarusigwa mogachi gosomera amairi. Ng'a moire bwanti gose nakore gento ki gose nasome. Bande mogakonywa, eh, bande abanyokomoke bare kobogoria chindagera barete ng'a gaki mosubati ominto ogasogete ase gete nakong'u tiga tomoirere. Bono mwakinire, bono mwebire nonya nyokomoke oyio ore kobaa endagera, nonya na okogenda komokwania nkwanya komorora. Banto bande omonto gete akagera okanyora emeremo kwamwebire, monto gete akagera okagenda ng'umbu kwamwebire. Banto bare ense eye. Ekero okweba abagokoreire amaya, igo okwebire Nyasae. Mwerende mono mokore gento ki? Momweba Nyasae. Ekero amaicho aino aramentekane, ekero morabe mwamenteirwe ebinto, ekero moranyore endagera enyinge, ekero moraagache, kora tata tokore ekebungo eke. Na ekero chifeta ne chithahabu chiaino na ebinto binde bionsi pi mobwate, ekero biramentekane, mwerende mobasa komweba Nyasae. Haleluya! Tweba Nyasae oyo okorusirie aa. Abanto bande Nyasae orabakonyire sana. Nyasae oyo ogokonyete riria kwanyorete accident tomweba. Bande mbari korwa para, buna akuga nonya ekiaye gekoera. Nyasae oyo ogokonyete riria kwabaretwe, toire ng'a nobong'aini kwabwate moono ng'a chibesa chikagokonya, inyasae tomweba. Nyasae oyo ogokonyire aye tiga ngokanie ogochaya gwachaire. Banto bande bagochaywa, mpaka okoigwa abang'ina bakorigania ekenyoro iga iga oigwete ng'a kwamboka oche onkobe gochia obokorero baba ase omwana akorete enyangi gochia, chiaino moche onkobe, ochia koganya ng'a naki, yaya rende bono rirorio ogotebi babere batato na inche nacha akore gento ki eke. Araria aba, kwanyora abanto bare para barinete egari bachiete ase eng'encho yaki, tobwati nonya na eyanga orakore gento ki eke, tobwati nonya na eyanga orabeke. Oyomo naseki ng'a, omo omogeni oyo nere onsegeti ng'a, ng'a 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 igo bare kogenda abasae baria ngotera more ogotera okomo moe konya, ng'a nigo bare kogenda, ng'a bare kogenda omochie ase ekegeni kere, omanyete obotaka bogokoira ande onsi, obotaka omanyete nonya na ase otachikirie obogeni, igo okogenda omanyete. Obotaka ase otachikirie obogeni. Naende nabatebetie ng'a naki, koigwete abanto bakoiriata obogeni mo mochi korora chioyo, takominyoka gochia oo. Oyo abangete agakora, chemi mo chinya nyama, aye oenane chisoda, aye oenane ki, aye bono okoba ya obotaka, kwamanya kominyoka riogwa, yaani chemi manyigwete nobwate chikorera, onchike tonchika nonde iga iga, aye baba ngosaria ore chinsa chiao, tiga ngokanie ng'ai bono okobekwa, department ki okobekwa. Abanto babangete bagakora bono okominyoka na amasikati ao ang'ana bwaire iga iga, ng'ai otagete obekererwe okore emeremo. Ng'ai bono otagete obekererwe okore Yaani abanto bande ogochaywa mpaka tiga ngotebi ng'a bare kogenda bare kogenda obo- obo- obogeni ase abanto barogenda na abana baye, ba- abana ba abande baegwe chisani, baegwe chi oyo na omwana onyare baegwe chisani, otumu ng'ina biara oyo, otumu na abana baye, yaani tiga ngotebi obochai bore ense eye ore igoro, ogotumu mpaka ekegeni. Motigane oyio na abana, oyio nenchara ego egokora gento ki eke? Ekobaonchogania. Lakini nomanyete Nyasae obakonyire rero? Nomanyete Nyasae obakonyire? Abana ba Nyasae, tochaye onde, baria bachaire rero, nabi noe ebinto bire ase erieta ria Yeso. Genda orore emechie eria yachaire, emechie eria tiga ngotebi bare korugera esuguri eyemo kobakoruga, nere eko ekoratang'ane gokaranga ching'eni yamanya koruga. Esuguri omosonso erugete mpaka ekagenda gochia inse. Esuguri yakire ebiraka mpaka otamanya ng'a nkara ki ere. Rero iga tiga ngokanie abwo nabio babibwate ase erieta ria Yeso. Ase engencho yaki, banto bande bakamanya bagaitiga ase Omonene, bagakanyeka ororo. Omonene rero obakonyire obakorere abanto ase erieta ria Yeso. Naye kanyeka Omonene nkogokonya are. Etiga ase Omonene takonya goitugutana. Takonya korera, baboraka abande bakorera iga ng'a ee, inche nomoboraka, tiga amang'ana ayio obwate. Soa mogondo oreme, iyaka ekerisi, soa ekanisa ime, pima eyuniform eye ekwaya, tera, Omonene nkogokonya are mambia eyemo ase erieta ria Yeso. Takonya korera, somia abana bao, kobakobaira chiacademy, aye beka oyo obo moino agogosaba, bana mbari goeta korwa moino ganya bonge, beka ororo gogosaba, Omonene nkogokonya are mambia eyemo, bana abwo nkogokora bare omonto, bono nkwansa ore korigwa ng'a naki, Timma gaki naye omotang'ani natebirie iga, ekegeni naye bweka nkorete gento ki eke? Naye bweka mbwate. Gekogera bono kwanyorire, nabo okonyara kogora esukari, nabo okonyara kogora egekesi, gekogera chingaki chinde kware koegwa ng'ai ogochi ko ng'ai ogochi korusia irani? Ng'ai ogochi korusia gose naki abande bare gotigerwa, ng'a oyo namo motebi, naende otigwe ng'a naki, nonye na esukari tagokora gento ki eke? Tagotwara, igo ne chinsa moranye gosaria. Abanto barigani baria babwate chisukari aa, abanto barigani abanene abanene. Gwatigara iga abwo, gokonya koboria ng'a gaki, rika abanto bagokoira ng'aki, toire chiemima nere eigwe, nere eigwe ng'a noare gati gati y'abanto, tiga tomoire tomobogorerie. Aye tiga ngokanie. Mosubati oria nabatebie akagenda ng'umbu. Ekero agenda ng'umbu akaagacha enyomba otarute egete gechinsa. Bono eyio neye omonyansi ere bono. Ebinto biachakire goonchorwa gose mbiraonchore? Ebirogo mbire nkabwate nabatebie? Chitepo chia akabeka ekerogo nyomba, abanto mbabwate ebirogo nyomba, ekerogo goisaransete okoigwa ng'a naki, okoeyana bono nakero ki kieyana gaki, yaani ogo ekerogo okoeyana nakero gekora gento ki? Ebi nabio ebinto abwate bi vitu ya kifahari. Ekero nagenda ororo. Ase ekrusedi, mosubati oyio iga aruete ekebunguo aete abarisia, enyomba nekoroba, abatebeti ng'a chirumu chiane igoro chire, echi chia inse iga aruete ekebunguo gochia ekanisa agoteba ng'a mogeni onde bwensi ogocha, abageni abwo nabwo bagerete nkorete gento ki eke? Inde iga ase inde amasabo abo, mwabaigorera bare aba. Kende nkeiyo mokoreta, tori koreta borangeti, tori koreta kende, ebinto iga agorete ebiya, egetanda ekiya, mo naende kare iga aria akonya goaka esimi obori pastor, mbuya bakorenda rero eh. Nkeigwete ori rero, yaani manya ekero okoborigwa iga ase anga buna agwo, okweresa emenu buya, ogoteba emenu buna ekorete gento ki? Ogoteba ng'a igoro na enswe nariete, rero tiga ndie gento ki? Tiga ndie engoko. Yaani bono omo aonchoreretie ebinto, kanisa teri konya goechanda, emenu igo okorika okoborigwa ng'a pastor nkeigwete ori rero. Bono okoba mwanchire gokorera Omonene ebinto ebisinyete, naki gekogera ekero twachire igaa, egasi yaino neri ng'a abageni nabo bare moino baria barigete enderema ne risosa riagosinyire aye no no na omogaka oo bwe intwe otagete koretera igaa toche koria. Bono amasosa mokonya gosomba na enderema, egekogera mwamo mwakorire gento ki eke? Mumemsahau Mungu. Bono mosubati oyio emenu iga echencheti bwango, agoaka esimi oteba ng'a pastor, Tobasa gochandeka buna ore igaa, inche Nyasae iga ankonyete. Igo nare gosekererwa iga aria, omong'ina oria ore komokonya. Iga achete akamonachera NHIF, akam akagachera abana baye, omong'ina oria tachiete gosesenigwa buya. Kaba amasesenigwa ase abande, egekogera oranyore Omonene atagete gokwariganeria omonto oyo iga, achie kogokonya gochia motwe, tokomanyereria. Omong'ina oria are kogata na amabere, tare koirana otebia banto, nomanyete abanto bande mbarakoa omonto eyanga. Riria abegete ekanisa ime omagete ng'aki? Eh, abanto barate ng'aki? Obe, kemonto ng'a ng'ai gose agaki arusie eyanga eye. Okwanire ani aba baigure, omanya goteba ng'a yaani gaki eye, eyanga eywo ekero nkoyinyora manya ii omosara bwa omogaka one omotang'ani iga, eyanga eywo nere angorerete yaani gaki, igo bono ng'a otangasire ng'a eyanga neyang'o? Yaani tiga ngokanie, oyomo na oyomo nakore ekwerende ekanisa ime, ekanisa ime oyomo natebia korangeria omong'ina onde ogosangeria esadaka, okomotebia ng'aki inchuo gochake iga, okomoa risakara. Ng'a ng'irere ng'irere omong'ina oria ore risakara eri iga, okobeka risakara eyanga rire ime. Oyo okogenda okogenda mpaka ase omong'ina oyio okomotebia ng'aki, naegwe ekwende iga naegwa nkwereri na kwamboka, nki iki gose? Ogo ani namwete eyanga, buna amoe eyanga, bono gakonya komotangasa kabegete agoteba ng'a rero gochia eyanga eyio teri komoreta reta ang'e, oyo oigure obororo otebire ng'a gaki yaani rikande abeke onya kong'amba, tiga nkore gento ki eke, tiga moiranerie. Bono oyo oretire ekanisa ime, oire omotikonesi oyo, oyo bono tamanyeti kende nki eke kwanga, mwereri aye nere ong'e risakara erio, bono nini ntimorochi ase are magega aria mwereri. Oyo kairerwa, ogochia korigereria ime, akanyora na eyanga eria akorete gento ki? Nkoiranerigwa ore eyanga mpaka nonya na ekanisa ime aye tiga ngokane. Nkoyekoberwa ore ng'ora iga riria okoborigia erio, onyore na eyanga yao, ekegera okwaete omonto eyanga gokomotangasa ekenyoro ekegima. Tanga baba rero gochia gaki, gaki eyanga eye tiga emoreterete moyo ake konyora okorire gento ki? Konyora ochandekire abana ba Nyasaye. Yaya, korera omonto amaya, nabo oranyore Nyasaye omwariganirie, acha kogokonya gochia motwe ase erieta ria Yeso. Mong'ina oria aka akaagachera omong'ina oria. Omong'ina oria rero gakoirwa nyagitari, karwarire, ambulance ekobuga ng'a ng'we ng'we, yamoira nyagitari. Rende nemoroma, akomotebia ng'a omong'ina oyio nere buna aigwa, bono abang'ina buna bamaete koigondereresa, ende egochia komoroma iga, baba omwana one, egari mara moja nyagitari, enda, aye ekero ende egokoroma manya yaani obotaka na obobe, ende egokoroma ewiki engima, ogosaa ogosaa gwoka one week, nonye kende getaiyo, nonye na entetero teiyo, kwamanya kogenda riko iga aria, kwarusia ribu riria ria riko gwachunchuga, kwanywa kwamanya goteba ng'a gaki korwa gese nakanywete ribu riria enda yake igo nyagitari bono eri neriogo bono onywete, eri neriogo onywete yaani tiga ngokanie aye. Otomenyete by the grace of God Nyasaye otokonyete tore moyo, bana ba Nyasaye, nonya na amarwaire ande otakeire gokora keri Nyasaye agotokonya, gwakwa nkoboki pi gwatigwa, kwaria ebinto binde igaa kwanywa rigo ribu ria riko kwagwena. Kwamanya goteba ng'a gwakorire gento ki eke? Kwanyure eriogo. Bana ba Nyasae, konya omogisangi oo, konya omwamato oo, konya omosani oo, egekogera tokomanya mambia gose nere Nyasae ariganirie achie koba obokonyi bwao ase erieta ria Yeso. Nonye nekero otaiyo, tokomanya gose nere ogocha kogokonyera abana. Monto akoinyora agoteba ng'a gaki omong'ina oyo ore kondageria, ore kondageria bori titobwati kende osioka na obosi, onkomokonyera abana bao. Bono riria okwete abana bao ngokonywa bare ase erieta ria Yeso. Inyora abansani bao naye, tako banto bande amenyete aebete abasani abagisangi barenge nabarabwo, Nyasae ogokonyire aye, kwebire abagisangi pi, mware gosamba ebituma abana bamino, banto bare gosamba ebituma babeka okoboko, bamanya goteba ng'a yakora gento ki eke? Karie, iga mwasambete ebituma bobe, ng'aki mware gokora? Teba ng'a mbirenga bikorete gento ki? Mbirenga yabire koboko iga. Omonto oteba nteni, ogochia koigoro gokonyora nteni, reta yaa oruta monwe bionsi bi ogoteba ng'a ganyeka. Naende kwabongororera moino iga igo obisete, naende kwabeka koboko, yaa mbirenga bire, anyaga ogosira agokwa, yaa mbirenga bire, bibitini. Gokoigora mbitato, yambongorore ebituma bi'ebitini biane gocha gati. Yaani omochieso omuya, manya ng'a gwachire Nyasae ogokonyire ng'umbu ore, Nyasae ogokonyire gose ng'ai ore, omogisangi oyo oo, abana baye ng'ai bare? Isiko bare, iga agotwerwa, achandegete, tabwati school fees, manya ng'a kwamwebire abana ba Nyasae. Omanye obugete ng'a Nyasae kwebire. Nyasae ateba tomweba ekero agokonyire, buna okweba nonye na abamino, igo Nyasae gwakorire gento ki? Bono Nyasae ng'ai akorwa gocha komokonya? Gose ekero gwakonyire oyio omino, naki Bibilia egoteba, Narenge nyagitari mocha go mogacha gonkora ng'a tiga ndigie ase arenge nyagitari, ndigie ase achete rain maker igaa, ogachia komorora, ekiriniki kiabeire aiga. Narenge na enchara, naende ogakora gento ki eke? Okang'angania, ndigie ase arenge na enchara. Narenge na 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 narenge echela, ogacha gokora egento ki eke? Ogacha kondora. Ndi Yeso arenge echela? Ase igo abana ba Nyasaye, ekero ogokorera oyomino amaya, igo nario gwakoreire Yeso ase erieta ria Yeso. Haleluya! Korera oyomino amaya, korera abanto bamino amaya, korera abaibori bao amaya, korera abagisangi bao amaya, tokomanya buna Omonene akwariganeirie abanto bande mambia, bacha koba obokonyi bwao ase erieta ria Yeso. Omonene abasesenie ase erieta ria Yeso Kristo omobori oito. Get the point, take a step forward.